Үтүө күннэн күндү доҕоттор, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар, Нөөрүктээйи нэһилиэгэр бэлиэ күннэринэн баай буолла. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөөрүктээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыллара, Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата төрүттэммитэ 145 сыла уонна улуу киһибит Лауреат Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Манан сибээстээн сэргэх кэпсэтии биэрибитигэр араас кэмнэргэ, уһун сыллар усталарыгар үлэлээн кэлбит, нэһилиэкпит тэрилтэлэр үлэһиттэрин кытта көрсөн сэһэргэһэргэ сананныбыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Ленин аатынан совхоз, кэлин Михаил Дьөгүөрэп аатынан отделение ветераннара. Оконешникова Любовь Петровна, зоотехник, бригадир. Шарина Раиса Петровна, бухгалтер. Дьячковская Анна Прокопьевна, бригадир, механик. Оконешникова Людмила Кирсановна, оҕуруот бригадира. Кириллин Степан Семенович, ветеринар, техник-осеменатор. Кириллина Наталья Егоровна, ветеринар, плем-учетица. Алексеева Мария Семеновна, ветеринар-осеменатор. Кривогорницына Вера Даниловна, ветеринар. Яковлева Марианна Федоровна, 2003-2015 сылларга директорынан үлэлээбитэ. Садовникова Светлана Егоровна, Ленин аатынан совхозка кэлин Михаил Егоров отделениеҕа зоотехник-селекционер. Кириллина Матрена Михайловна, бухгалтер. Дмитриева Дарья Федоровна, ветеринар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Күндү доҕоттордон бастатан туран биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр урукку сылларга Михаил Егоров отделениетыгар Ленин аатынан сопхуоска үлэлээн ааспыт кэмнэргититтэн кимнээх кимнээх үлэлэспиттэрэй уонна саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэргиттэн быһа тардан кэпсииргитигэр көрдөһөбүт. Онон инньэ диэн туран бастакынан тылы биэриэхпин баҕарабын Наталья Егоровнаҕа. Оттон мин бу Нөөрүктээйигэ кийиит буолан 60 Оттон Нөөрүктээйигэ көһөн кэлбиппит 64 сыллаахха. Онтон дояркалыы сылдьыбыппыт. Кэлээт да манна 64 сыллаахтан дояркалыы сылдьыбытым. Ону ити Дөлүҥү пиэрмэтигэр биһигини кытары Лыткина Степанида, Михайлова Аныска, Слобочкова Варвара Николаевна уонна Черноградская Светлана үлэлээбиттэрэ. Итиннэ мостуукпутунан Михайлов Ньукулай оҕонньор этэ, маҥаас. Асчытынан докторова Елизавета үлэлээбитэ. Уонна оттон хара үлэһиттэр иһин элбэхтик тыла суох Сэмэн игин туһунан мас эрбээччинэн, хачыгаарынан, буомаһааччынан үлэлээбитэ. Онон ити Хоруолук пиэрмэтэ диэн урут аатынан өлбүт билигин Дөлүмэ дэриэбинэ диэн аатырар дэриэбинэ буолан, онно да иһин эмиэ толору түөрт дояркалаах сылай пиэрмэ үлэлээтэхпит дии. Оттон миигин онтон 65 сыллаахха үөрэххэ баран бараммын 70 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлбитим. Ол кэлэн баран манна миэстэ суох буолан Хаптаайга икки сыл үлэлээн баран 1900 71 сыллаах, 71 аҥаар сыллаахха манна көһөн кэлбиппит. Онон ветеринар буоларым быһыытынан ону ахтаар диэбиттэрэ бу холобур биһиэхэҕэ үөрэхпитин бүтэрэн таххарбытыгар ветеринария лечит человечество медицина человека диэн девизтээх үлэлии таҕыстахпыт дии. Ол таххарбытыгар холобур дьэ бу сыстыганнаах ыарыылары утары бэтэринэриийэ эрэ үлэлиир буоллаҕа дии улахан ити уоспа, чума, аньыы курдуктара. Ол кэмҥэ бу биһиги үлэлиэхпит мин холобура манна кэлиэм иннинэ бэтэринээрдэринэн үлэлээбиттэр Оконешников Бадан Еремеевич, Полосковой Вера Ивановна, Шеин Николай Николаевич уонна Евсеев Дьөгүөр Түөмээт уонна Кириллин Степан Семенович үлэлээбиттэр. Ол үлэлээбиттэрин кэнниттэн бу кэнники көлүөнэҕэ бэтэринээрдэр элбээннэр ким Кривогорницына Вера Даниловна үксүгэр чааһынай туох үлэлээбитэ өр кэмҥэ Захар Захарович Захаров үлэлээбитэ Николаев Николай Романов, Семен Семенович Тимофеев. Дария Федоровна Оконешникова, Кириллина Наталья, Кириллин Степан Семенович, Романов Петр Көстөкүүнэбис, Павлова Валентина Дмитриевна өр сылга ветеринэрдээбитэ уонна Скрябина Матрона Ивановна. Сорохторун буллаҕына олох даҕаны бэтэринээрдэр бу кэмнэргэ сүрдээх бу мин инники ааттаабыт дьоннорум сүрдээх эрэйдээхтик үлэлээбиттэрэ. Кинилэр буолланна ол бириэмэҕэ пиэрмэ тус-туспа сиргэ баар буолан маннык холбоспокколор ити Тураҕынан, алыҥаҕынан, сыалдьанан уонна кыстыгынан, сэллэминэн, төҥүргэстээҕинэн ититик кыһыннары сайыннары сайын сайылыктарынан уларыйан биэрэллэрэ. Онтон бу кэнники холбоһуктааһын саҕана Дьөгүс сыантырга киирэн холкуос сүөһүтэ барыта физика түмүллэн кэм бэтэринээрдэр үлэлииллэригэр баһаам чэпчэтии буоллаҕа этэ. Онтон бэтэринээрдэр уонна бу ассиминатордар сүрүн үлэлэринэн сүөһүттэн ылыы бородууксуйа үрдээһинэ уонна сүөһү төрөөһүнэ, ол аата эт элбээһинэ улахан тутулуктаах. Мин холобура бэйэм плем учуотчутунан үлэлээбитим. Онно сүөһүлэр аҕаларын, ийэлэрин кимтэн кииннээхтэрин хата бу былыргы билиҥҥи бэйэбитиннээҕэр элбэхтик баһаараллар этэ. Оннук үлэ ыытыллара. Уонна туспа туруору, туспа аһатыы, туспа рационнай буолаллар этэ. Онтон Светлана Егоровна тутуһар буолар этэ. Уонна бу Кириллин Степан Семенович техника семинаторынан аҕыс сыл үлэлээбитэ. Кини үлэлээбит кэмнэригэр бэйэтэ үрдүк ситиһиилэнэн ситиһиилэнэн Москвич республикаҕа уонна оройуоҥҥа чөмпүйүөн буолан Москвич пуондаларынан наҕараадаламмыта. Уонна атын бу техника семинатордар ол иннинэ да бааллар этэ. Онно чөмпүйүөн ассиминаторынан буола сылдьыбыт эбит Кириллин Тэрэнтэй Дьөгүөрэбис. Ол кэнниттэн Хастарымбыкын Баһылай Сэмэнэбис курдук дьэ үлэлээбиттэр. Уонна онон бу онон дьэ мин холобура бэтэринээрдэри билиһиннэр диэбиттэрин ити бэйэм билиһиннэрдим. Наталья Егоровна, Степан Семенович биһиэхэ чемпион аатын ситиһин туһунан кылгастык кэпсииргэ. Бу пиэрмэҕэ сэмэлээччинэн үлэлээбит. Онон оттон ынахтары уулатыы курдук сүүһү туохтар туох буолбатах барыта. Бу асымнаатар илиитинэн барыта бардаҕына табыллар. Уонна оттон онно биһи ынахтарбыт бары ынах өрүү итинниккэ үөрэнэннэр онон ити биһи сүүһү ууланыытыгар кэлин результаппыт үчүгэй үөрэммит буоллаҕа дии. Онон ити сүүйүү үлэлээбиппин олус туохтаабаппын өссө ордук ордук үлэлииргэ үчүгэй эбит санаабытым уонна тахсыылаах үлэн тахсыылаах кэлин. Онон ити көрдөрүүбэр иҥмэр сиэмэлээһиҥҥэ туохтарга өрүү үчүгэй ассимилятор туһунан туохтанар уонна туох туох диэн Тоҥ сиэмэлээһиҥҥэ киирбит тоҥ сиэмэлээһиҥҥэ киирбит. Сиэмэлээһиҥҥэ ити ол биһи иннибитинэ урут Хастарайдаах иһиннээх көннөрү үтүгэринэһэрдибит туохтар сүүһүн уоннара киэмэлэттэн үлэһиргүттэр өлүү онтон миин ити. Осеменияҕа сиэмэлээһиҥҥэ кэлин туруорбуттарын кэнниттэн онон мин өрүү кэлин сиэмэлээһиммэр эмиэ ынах ынах төрөөһүнэ иҥинэ оҕото иҥинэ кэлиитэ барыта өрүү үчүгэй. Степан Семеновичка махтал. Салгыы тылы Вера Даниловнаҕа биэрэбин. Мин бу Павловскайга 1968 сыллаахха киирбитим, ол киирэн баран маннай туохха үлэлээбитим, хобуокка үлэлээбитим, онтон ол кэнниттэн сотору буолан баран отделение Михаил Егоров отделениетыгар баран үлэлэһэ сылдьыбытым бэтэринээринэн. Ол үлэлии сырыттахпына ветстанция ветстанциялар чааһынай сиэктэргэ үлэлээ диэн 14 сыл онно үлэлээбитим. Онтон ол кэнниттэн аны эмиэ отделениеҕа төннөн кэлэммин бэтэринээринэй бырааһынан үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сырыттахпына Павлов Андрей Андреевич тиийэн кэлбитэ. Онно Михаил Павлович эдэр киһи кэллэ, миэстэҕин биэр, эн атын үлэҕэ үлэлээ диэтэ. Ону мин биэрдэҕим дии. Ону эттэ, туоҕунан ассимиляторынан да тугунан да үлэлиигин ити бэйэм бил диэтэ. Э, һуох, мин ассимиляторынан үлэлээбэппин, ол кэриэтэ ньирэй көрө барыаҕым. Промежуткаҕа ньирэй көрбүтүм хас да сыл. Ол онно үлэлээн бараммын аны Дом животноводства 78 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон биэнсийэҕэ тахсыахпар дылы почти кэриэтэ үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын биэнсийэҕэ тахсан бүттэҕим дии. Онтон атын улахан туоҕун үлэлээбэтэҕим. Оттон үлэлээппин барытын аҕыннахпына дойдубар үлэ бөҕөнү үлэлээн биригэдьиир да буолбутум, булгаахтар да буолбутум, осеменатор да буолбутум, бэтэринээр да буолбутум. Онно осеменаторга оройуоҥҥа бастааммын туохха сүлүөккэ киирэ сылдьыбытым. Ол кэнниттэн ол бэтэринээргэ 1963 сыллаахха Партия чилиэнэбин биэһэн сэттэ сыл буолла партия чилиэнэ буолбутум. Ол иннигэр хомсомуол бөҕө, пионер бөҕө. Ол тыллааҕым иһин быһылаах наар дьэ онно-манна барытыгар баһаатай диэн ол-бу барытыгар староста диэн барытыгар оҥорон иһэллэр этэ. Онно дьэ мин баран иһэбин. Туохха үөрэх чааһа Нуучча тылыгар мөттөх этим диэн, онон иккитэ хаалбытым диэн, оннук. Уонна оттон кэлин орто үөрэххэ Михаил Павлович УСПТУга барыма, кэргэҥҥэ баран хаалыаҕын. Мин эйигин партийнай школаҕа ыытыам диэбит. Көр онно барбаккабын ону дьоммуттан иннэн мин барбатаҕым дьоннорум олох кырдьаҕас кырдьаҕастар этэ ону дьэ кини СПТУга ыыппыт икки кыыһа иккиэн кэргэҥҥэ баран хаалбыттара ол иһин миигин эмиэ барыан ох мен барбаппын оҕонньордоох эмээххин эмээхпин онон олох кэргэҥҥэ барыам суоҕа СПТУга барабын Хаһан уол партийнай школаҕа киирэн үөрэнэн бүтэриэхпиний диэн. Дьэ итиирдик уонна үгүс элбэх кэпсээбэппин ону эр киттэххэ баһаам буолла дии. Бары үчүгэйи кытта дьэ баһыыбаны кытта. Үтүө күннэн Хороҕо хаалларан бүгүн биһиги Михаил Егоров аатынан отделение үлэһиттэрэ бииргэ үлэлээбитинэн бары мустан олоробут. Бу учаастакпыт анаабыттарыттан туохтаан мин Наталья Егоровна кэпсээбитигэр кыратык эмиэ оҕо өйдөммүн тугу көрбүппүн, кимнээх үлэлииллэрин көрбүппүн ону өйдөөн кэлбитим. Кэпсээбитим идэ Адам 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 диэн ветеринар Адам Наталья Егоровна кэпсээбитигэр биһэ чолго кэпсээбит ветеринардара кыра оҕо бүтэн көрдөхпүнэ Барыта хайдах үлэһит дьоннор этэ. Адам Еремеевич диэн ити. Ити Өссөйөп Дьөгүөр диэн биһиэхэ норуота ааттана ааттан Чүөмэк диэн. Гошлаах аҕалара. Аха, уонна ити нуучча нуучча киһитэ Шиин диэн. Мин ол киһини мелом көрөр этим, биһиэхэ моро олордохпутуна кэлэн ааллар этэ. Аны анаатаҕы кинилэр кэлэннэр онно биһиэхэ пиэрмэ баар этэ. Кыстыыр эттэр, уонна хайдыы бүтэттэн баҕараҕа. Ол онно кэлэннэр ол кэлэн үлэлээн көрөн-истэн сүөһүбүтүн астымматын көрөн бараллар эбит дии санаатым. Онтон Дьөгүр, Евсеев Дьөгүр биһиэхэ Мара бииргэ олорбуппут. Ынырык үчүгэй оҕонньор этэ. Мин ону өйдүүбүн ээ. Биһи кэтэх сүөһүлэрбитин оччолор билээтим ах били оччолорго тохтуулар баар. Тас мнение диэн оччолорго баарын билбэппин. Только кини оҕус аттыырын иһин көрөрүттэн уонна ньирэйдэр инниэриннэх тоҕотугаттан эмтиир ону. Уонна олох ынырык сып-сымнаас илиилээҕин өйдүүбүн. Оннук үчүгэй туох диэн. Уонна үлэ барахсаттар урут биһиэхэ транспорт диэн буолбатахтаатаҕа дии. Аха. Туох Ойньоҕунан бэйэлэ матасыыкыллаах этилэр. Диэн аакка матасыыкыллаах буоллаттар этэ ол ветеринардар Онно тиийин буолан олорсон кэлээхтииллэр этэ. Уонна дьэ курдук биһиэннэр бары урут тустугунан туохха олордохторо дьаалаастарга олороллор. Ону барын кэлиэхтииллэр этэ. Туонугар кэлэн бэттэх мустубуппут кэннэ дьэ бу бары биир сопхуос буолбуппут кэннэ дьэ сүө ас барыта маннык этэ. Аатах урукку туох тараҕанаах кэлбин өттөһөттөн сыллаах оскуоланы бүтэрэн бараммын кэлэммин манна икки сыл дайааркалаабытым. Оччолорго комсомольскай тугунан таһаара мин онно саҥа айылыкка ээ саҥа айылык диэтэхпинэ Төҥүргэстээххэ онтон таһаара билигин да күндүктүн эмээхтэргитта дьэ хоҕотох онно хаалан дайааркалаабытым. Барахсаттар оччотооҕу дьоннор киһи анаан ыллаҕына ынырык түрбэһит бары олох туой дьоннор этэ. Үлэһит дьоннор этилэр. Биир да киһи нимэ холобур сүрэҕэлдээх туохтугуйдар ынаҕы ыабата көммүт диэ суоҕа. Онно эмиэ олохтоох оскуолаттан оскуола ыскамыайкатыттан тахсыбыт ол 15 сүүрбэ сүөһүнү ыабат кыыс тиийэн кэллэҕим дии. Онтукабыт дьэ олох бэрмээн онно миэхэ көмөлөһүннэ. Ынахпын ыаһаан уонна онно өссө үүт туттара үүт туттааччыны эмиэ холбуйабын. Онтубут чисто барытын мээхтин барахатын ынырык көмөлөөх Эдиитэр бааллар этэ онно. Неутова Крапена Прокопьевна дии, Неутова Мария Прокопьевна дии. Өссө кэлин мин наар эдиитэ диир диир этэ, оказывается диир буолбатар, кинилэр маамалара Балбаара Бастыҥ хаамай бастыҥ, онто кини Устаханов Балбаара диэн хос ааттаах этэ, Балбаара этэ. Босхугуну хайа боһолуон Баһылай. Баһылай боһол Көстөкүнү кэн аннараар пиэрмэҕэ то биһиэхэ бу манна дьимиллэрдэ. Оһу хамай буолбата. Бу бу холкуос буолбата. Кэмите. Уу, дээдэ маатын барахсан Ньукулай диэн. Наһаа үчүгэй. Мин оҕолор эмиэ бары бииргэ үлэлэн. Үчүгэй баай. Онно даже биирдэ олох түгэммин өйдүүбүн арай үлэни иитим. Биир сүөһүм көрдөхпүнэ төп-төгүрүйэ. Олун төрүөхтээх дьиэтэ. Мин хантан билэбин. Киллэрэммин нахтыбын тэгэллээн баайым тииккэ уонна тыыта көбүөбүн. Онтон ол гына сылдьан оччолорго биһиэхэ туттуллар этэ. Ыйга биэс хонук туох биэрэллэр этэ уоппуска. Это уоппуска өрөбүл Ол онтугубун ылан бараммын мин дьиэбэр киирдээх манна. Ара киирэн хаҥарды киирэн олорор миин төттөрү гынан ылла. Аха, тахха оҕус миин анаан олох да төрөөбүт ынаҕаан ону тунах турбут. Соһуйун тутун устун. Хотук төрөөбүт ынаҕы Ийэ улахан улахан. Онтон били холбуйа хаалбыт ол босуум эмээххинэ кини холбуйа хаалбыта. Ону ийэтэ баар этэ. Икки икки хараабах эмээххиттэн. Ол эмээххин таххан тутан билбит. Одойдаах олохтоҕун иһи сүүһүгүт былыр үйэ төрөөбүт сүүһүнү манна баайан турар эбиккит дии. Инньэ гынан аны ол сүүһүгүт барахсаттарым мин миин тумантан ол дьөнгөстөөхтөрү таккыхтыах чөлгө трансфер үлэ хата матасыыкыл буолан онон таххаммыт. Онно онно киирбитим эмээхтэр билиннээхтэр биһэлэр бииргэ харахха көрөр. Алларааттан дьөнгөстөөхтөр уһук уһук быалаахтар бары да таанна киирэн көрдөөн көрбүттэр дубулаахтаабатахтар. Онтон дьэ хайдах гына олох сүрэҕим хайдан өстө. Ньирэйдэн хаалбыт. Ньирэйим сүтэ хаалбыт. Онтуган була диккэнэ була таанах туох. Инньэ гынан оннук соһуйуу ойбут. Таанатым. Ол олордохпуна хайдах гына бу кутталым ыныр кэллэ. Аны онно сибиитин. Бу ыйдааҕы үүтүн тугун туттарбатах. Ээ, былааны толорбутун дьанан биир Балбаара диэн эдиим барахсан эмиэ эмиэ сүрэхтээх. Вообще Онон туохтаан олордохпуна хайдах оҕонньор таһыкка оҕонньорбуна билсиэ хайдах гына булбакка олордох араа анаҕан оҕонньор киирэн кэллэ баҕалай оччого оҕонньорум буолар киирэн кэллэ уонна мен наһаа соһуйдум хат туохта кэллим оту ньиирэй көрдүүт айна гынан ситэр кэпсиир Оны туохтаабыт үөрүүнү тэҥин анаакка тасгыр булбут уонна онно киэнде киирэн оччолорго били плащ уһун плащ баар этэ. Ону тугун ылан буту матасыгын кэтэҕэр туохтаах. Үөрүүбэр даже мин быа да ылары саҕанан өйдөөбөккө барар. Ол кэлэн бити аллараа алаасыты киирэн баран биисигэ тохтоото уонна дьыманан барыахпын диэн эппитигэр кини кэнниттэн баран иһэрбин. А бара истэхпин ойуу биһигэр Кулгаах чолоҥнор. Өйдөөх атын ньиирэй этэр. Ол этэн тобо ньиирэй быһытар, ньиирэй баар эбит. Хатын тэйдэр боччулука. Эдэрдэр кэлэр да ньиирэй бүтүн сылгыт э тутан ылла. Аны быаҕа наҕам миилайгын. Ара быар суох. Хатын да кини өйдөөтө, онно миэхэ пылаахым баар пылаахпын аҕалла. Инньэ гынан ол дьон пылааҕын тутаммыт ол ньиирэпитин биэрэн. Оннук алдьархайдаах, даже ол икки хараабы мээххиттэн ынныры сырытта. Маладьыастар эбит. Оннук бэриниилээх оннук туох үлэһиттэргэ түбүн үлэлээппин билигин булан астына саныыбын киэн туттан. Уонна мин бу кэнник болоон перваан правда туохтаабатар мин наар оҕолору үлэлээбитим. Онон да олохпун олордум, дьонтон тахсыбыттаабатым, наар bir дьоннорго толорбуттар. Өкүн бүгүҥҥэ махтанабын уонна дьоллоро баҕарар кинилэр. Людмила Кирсановна эйиэхэ махтанабыт. Таһылгы тылы биэрэхпин баарабыт Любовь Петровнала, за техника. Мин отон үөрэхпин бүтэрэн онно тыгыча тоҕусуна аҕабын сыллаахха кэлбитим. Кэлээппин кытта сразу бу Михаил Егоровка үлэлии барбытым. Клим учуутчутунан. Онно биригэдьииринэн ким баар этэ? Кычкин Николай Михайлович баар этэ. Онон иккиэн сэнньэлээбит баран туохха хаалтаахха үлэбин көрдөрбүтэ. Оччолорго Наталья Уотовна, Наталья Егоровна Билиэ учуутчутунан кэлбит Аҕа Барбын экэригэр барып. Мин онно аҕа тыллаахха билиэ учуутчутунан кэлбитим Михаил Егоровка. Онтон ылатан бу үлэлээн бүтүөхпэр дылы 2010 сылга дылы ыстан үлэлээтим олох. Оччолорго сүөһү да элбэх, сүөһү да элбэх, тыгыччанан сүөһү уонна үлэһит да элбэх, үлэ олох күөстүү оргуйар этэ. Управляющайынан Микээлбэр буолан ким баар этэ, Лукин Никита Иванович баар этэ. Уонна ол ол туларбын Ол кэннэ бардаҕа дии Ол кэннэ барда. Сэбиэтигэр. Ол кэннэ Онтон ол тыгыча тоҕуса аҕа сыллаахаллы бу Михаил Орко үллээн бараммын туха Ослодаа ыыппыттара. Ослодаа бараммын икки ыал курдук үллээн бараммын кэлбитим. Кэлэммин оттон дальше Михаил Орко үллээбитим. Уһуннук оттон туох Леня холкуоска үчүгэйдик үлэлээбиппит. Оччолорго оттон били балаһыанньа да үчүгэй этэ буолла дии. Ленин холкуос, Миллионер Ленин холкуос үчүгэй үлэлээбиппит. Онтон да сыллар хонуктар ааһан истэхтэрин аайы били балаһыанньа уларыйар. 1999 сыллаахха били дьэ туох буолар баана хаайсаларын иһин ыытыы иһин буолар совхоз ол иннинэ холкуостар ылыллар бэйэ батареябыт туоха өрүс эҥээрдэр хаалабыт бэйэбит үгүн отделение Орослода Хаптаай уонна бу биһи Михаил Боруттар хаалабыт ол хаалан олорон бараммыт онтон кэнники өссө быдарытаннар отделениелар Нэһилиэгинэн. Нэһилиэгинэн арахсан бэйэбит бу Павловскай нэһилиэгиттэн туох буолар утарыйабыт, бэйэбит эрэ хааламмыт Михаил Егоров отделениета диэн хаалабыт. 2001 сыллаахха олох вообще Улахан тугунан мунньаҕынан өссө бытарыйабыт. Ону биэс сала буолан хаалыбыт. Тус-туһунан били хала-халанан ким моркуоп, хортуоппуй, гараж, сылгыһыттар уонна бу биһиги пиэрмэлэр диэн бары бытарыйабыт, олорон хаалабыт. Арааттаан онтон 2001 сылга сыллаахха бу Михаил Егоров диэн отделение аттан Михаил О Михаил Егоров диэн хаһаайыстыба буолан хаалбыт бэйэбит туһунан. Онно бары ол дьэ бу Павловскай иһинээҕи тэрилтэ диэппитин курдук бары туһунан тус-туһунан салаанан арахсаммыт Михаил Егоров отут Сүөһү иитиитэ туһунан бэйэтэ биир эмиэ салаа буолан, бэйэтэ хаһаайыстыба буолан тэриллэр. 2001 сыллаахха маайга ити арахсан тэриллии буолар. Ол тэриллэн бараммыт оттон бэйэбит туһунан дьэ көрүнэн, бэйэбит туһунан дьаһанан үлэлээн олоруохтаах этибит буолла. Ол онно аан бастаан оттон туохха били ыгыллыыга ааппытын-суолбутун дьэ булунун диэн буолбута. Ону сразу ол биэс хаһаайыстыбаттан тэринэммит мин сразу тылланарбын Михаил Егоров биһи буолабыт диэммин Анна Прокопьевна иккиэн тылланах буолбут. Ону ол Петров Климентьевич көбүлээбэтэҕэ кини бу мин ылыахтаах этим ааппын диэн Кини наар оҕуруотунан Олоруйа Дьөгүөрэп оҕуруотунан салаллан үлэлээбитэ, дьарыгыран үлэлээбитэ, ону иһэн ааппын ыллын диэн буолбута, мөккүһүү буолбута, ону дьэ мин хаҥардабытаа бастаан саҕатын ону Амаев Викторович покойник онно ата диэбитэ. Дьоно буоллун диэн буолбута, онон Михаил Егоров хаһаайыстыба дэнэн буолбуппут. Онтон аны директор көрдөөһүнэ буолла, директор көрдөөһүнэ буолла, бастаан Боюся Конечниковы аҕаламмыт аҕыйах бириэмэ үлэлээн бараммыт кими Михаил Егорович Макаровы аҕаллыбыт. Ол кэлэртэн үлэлээн икки сыл үлэлээбитэ. Кини идеялардаах, үчүгэй идеялардаах. Онон хороҕо, конечно, кыаллыбат баайы Громовскай Киэҥ майгылааннаах этиилэрдээх этэ, ол этиилэри биһиэхэ сөбө суох курдуктар этилэр. Ол кэмҥэ дии. Ол кэмҥэ. Аҥардас сүөһүнэн эрэ барыы буолла этэ. Ол иһин хайдах эрэ табыллыбат курдук этэ. Дьэ ол кэнниттэн оттон эмиэ уоннук үлэлээбэтэҕин оттон 2003 сыллаахтан Варя Федоровна кэлбитэ. Дьэ онтон ыла үлэлээбит Бу 2010 сыллаахха дылы үлэлээн хаһаайыстыба билиҥҥэ дылы ыалларга туттарыллан ата Михаил Шамаев Викторович кэнники ылан бу билиҥҥэ дылы үлэлээн турарыта биһи астынабыт, хаһаайыстыбабыт тиллэн, үлэлээн, сайдан олороруттан биһи сааһырбыт дьоннор, конечно, үөрэбит. Билигин урут үлэлээбит, мин үлэлэппит да тукуйаха үлэлээбит кыргыттар билигин хаһаайыстыбалар үлэлээн тураллар. Эдэр ыччат олох кэлбэт буолла. Оннуттан дальнейшем это бу эдэр ыччаты хайда эрэ ыҥыран, агитациялаан, бу хаһаайыстыбаны туттарыахха наада. Ити кыргыттар бары билин, били кыргыттар кимтэн да бары алта уоннан туолбут ити үлэһиттэр үлэлииллэр Биир Бары аастылара кэлиттилэр. Онон ол эдэр ыччат кэлэрэ эбитэ буоллар. Бу хаһаайыстыба сайдыа үлэ хайда туруо буолла, үлэлии туруо үлэлээх буолуо этилэр буолаа дии. Ото биһи урут ол били этэргэ дылы аҕа уол сылтан үлэлээбит, оттон иһин сааһырдахпыт сааһыран эрэн бу Леня Коска уонна Михаил Егоровка үлэлээбиппинэ мин олох астынабын уонна кырдьык билинэргэ дылы наһаа үчүгэй үлэһиттэри кытта туох тэрилтэ халайааччыларын кытта наһаа үчүгэйдик үлэлээбит кинилэртэн элбэх хай үөрэнэммит биһи бу бачча кэлэн олордохпут дии бары кырдьык үлэһит дьоннор этилэр онон оттон хаһаайыстыба өссө хайдарын туһугар тиийбит эдэримсийэрин туһугар тиийбит Кэлэн. Салгыы Светлана Егоровна кэпсээнин истиэххэ. Чэ мин 1977 сыллаахха ЕГУ-ну бүтэрэн баран манна кэргэмминэн Анатолийдыын Ленин холкуоска кэлбиппит. Бары хэбигинэйэр Дьиҥинэн Лена холкуоска анаммытым, оттон Уус Алдаҥҥа. Онно манна кэлэрбэр миэстэм суох этэ. Ол иһин баланна ити Прокопий Андрея Прокопьев Костокунович биригэдьиирдиир этэ манна Михаил Егоровка. Онно мин да икки сыллаах уоппускам баар, онно диэн мин оннугар үлэлээн диэн бэйэтин оннугар оттон үлэлэппитэ. Инньэ гынан мин аан бастаан бастакы үлэм саҕаланыыта эмиэ Михаил Егоровка саҕаламмыта. Онно оччолорго мин үлэлиирбэр эмиэ управляющайынан Иннокентий Иванович үлэлиирэ. Кладовщигынан Николай Филиппович Петров этэ уонна Кычкин Николай Михайлович былаана эмиэ биригэдьиир этэ. Онно то кинилэр миигин онто элбэххэ батыһыннарар элбэххэ үөрэппиттэрэ. Онтон оҕолонон бараммын центральнай хонтуораҕа бастаан кэлэрбэр бухгалтерия ылабыт диэбиттэрэ. Ону мин бэйэм зоотехник идэлээхпин диэммин бухгалтерияҕа аккаастанаммын Анна Николаевна Максимова мин оччоҕуна зоотехник э бухгалтерия барабын диэн бэйэтин миэстэтин биэрбитэ. Онно бэйэтин миэстэтигэр оттон онно кини плем зоотехнигынан үлэлиир этэ. Кини үлэтэ диэн основной карточкалары түмүү, карточкаларга сүөһүлэри түһэрии диэн. Оннуттан оччолорго селекционерынан ким Заводскай Ренат Прокопьевич үлэлиир этэ. Эмиэ уопуттаах уонна главный зоотехнигынан Иван Егорович Борисов, ветеринарынан Егоров Иван Николаевич үлэлииллэрэ. Уонна биир саамайыттан миэхэ элбэхтик сүбэһит амаһыт буолбут Борисов Иван Никитьевич этэ. Оннуттан үлэлиирбэр мин уонна Римма Николаевна баар Дмитриева. Оннуттан биһи үлэлиирбитин наһаа үчүгэй коллектив этилэр. Оннуттан үлэлиирбитигэр биир хоско олороммут биһи оттон зоотехниктар наһаа элбэххэ үөрэммиппит, наһаа үчүгэй коллектив этибит. Кэлин главный зоотехниктарынан Осипов Илья Иннокентьевич, Ефремов Лукин Ефрем Ефремович, Захаров Михаил Михайлович үлэлээбиттэрэ. Онно үлэлиир 15 сыллаахха сопхуоһу атын араарыы буолбута. Онно то биһиги туох икки өҥү аҥардарбыт икки өҥү барбыттара. Онно мин онтон ылата 14 сыллаахтан селекционер зоотехнигынан үлэлээбитим. Онно миэхэ бу педагогическайынан Наталья Егоровна уонна Михайлов Юрий Прокопьевич үлэлээбиттэрэ. Ити үлэлиир кэмҥэ биһиги хаамай баар суох убаастыыр эдьиийбит Матрона Николаевна Академическай үлэлээбитэ. Онтон Матрона Николаевна кини да бары билэрбит курдук олох эдэр эрдэҕиттэн комсомол, партия туһунан билэр. Онно кини киһи быһыытынан бэйэтин идэтин, бастакы идэтэ зоотехник. Онон наһаа элбэххэ үөрэппитэ. Аны ити билиҥҥэ дылы мин уопсайынан итинник үтүө дьоннор үлэлээбиппинэн наһаа астынабын. Киһи быһыытынан, үлэһит быһыытынан уонна саамай махтанарым диэн бу билиэм үлэ, билимэннэй үлэ диэн оттон биллэн турар биһи үөрэнэр эрдэхпитинэ основа основ диэн Чугунов Афанасий Петрович биһитини профессор үөрэппитэ. Кини мин курсум куратора этэ. Онно биһиги зоотехник хаамай үлэлиир основата бу племенной үлэ, племенной үлэ баар буоллаҕына туох барыта зоотехния үлэтин түмүгэ диэн биһиги такайбыта. Инньэ гынан мин оттон ити олох үчүгэй үлэһит зоотехниктары кытта үлээппинэн астынабын. Онтон кэлин Михаил Егоровка кэлэн баран бастаан эмиэ ыанньык биригэдьииринэн үлэлээбитим, ити 96 сыллаахха кэлбитим. Ол иннинэ посемейнай обстоятельствонан ити манна агрофирма иһинэн маҕаһыын баар этэ, онно кэргэним инбэлиит буолбута, оттон эмтэтэ илии туттан маҕаһыын киирбитим, аны маҕаһыын үлэлээбитим, онтон төттөрү Михаил Егоровка биригэдьииринэн, ыанньык биригэдьииринэн үлэлээбитим. Ол үлэлиирдэн оттон билим Любовь Петровна Петр кытта арахсыы буолбутугар Михаил Егоровка бииргэ үлэлэспиппит. Онно эмиэ бэйэм идэбинэн зоотехник специалиһынан ийэм тугум. Онно үлэлээммит биһи сен ханаабар Деменлер үлэни бу иннинэ Михаил Егоров отделение хаамай Гена Косга хаамай үчүгэй үлэлээҕинэн аатырар этэ. Оннуттан үчүгэй билим училищета үлэлээбиттэр наһаа уһуннук бу Наталья Егоровна олох үлэлиир этэ. Докумена иннэ барытын наһаа аккуратнайдык оҥорор. Оннуттан ханнык баары үлэ первичнэй үлэһиттэртэн тутулуктаах, потому что кинилэр хайдах учуоттууллар да биһиги үлэбит эмиэ онтон барар. Уонна тон оччолорго биһи оттон биһи Михаил Павлович астынар этэ. Биһи биһи элбэх харчыны киллэрэр племенной сүөһүнү атылаан, онно таһаан элбэх харчыны уонна сүөһү бөҕөнү талар этибит. Онно ити биһи үчүгэй тиҥэһэлэрин эрдэттэн таламмыт Михаил Михаил Егоровка бу Павловка фирмата олох Кини контрольнай двор буолбута, онно тиҥэһэлэртэн саҕалаан, оттон ынахтаргар үчүгэйдик ырыттуой ытыллан, ити Октябрина Петровналаах 3 тыһыынча, үс аҥаар тыһыынчаны итиспиттэрэ. Ферманан. Ферманан. Ити барыта племенной үлэ түмүгэ этэ. Уонна оттон биһи оччолорго Һөтүөҥҥэ, Дьөппөн сиригэр бараммыт олох ньирэйтэн ньирэйдэттэн хаалаан субан сүөһүлэри олох туспа нүөмэрдээх талан ыытар этибит. Ол сүөһүлэрбитин эмиэ олох онтон арааран кэлэммит манна туспа контрольный двор оҥорон, ону сорохторун атыырдары атылаан, оттон совхозка харчы бөҕөнү киллэрэр этибит. Инньэ гынан Алдантан учуонай туох сүөһүлэр кэллэр диэн билэр сүөһү. Алдантан үстэ баран мин онно эмиэ хаһаайыстыбалартан олох племенной үлэ сүөһүлэри талан аҕаламмыт, оттон манна фермаларынан тарҕатаммыт олор оҕолоруттан биллэн турар үүт бөҕөнү биэрэллэр этэ. Онно туспа рацион ыытар этибит. Уонна да биһиги ыкса үлэбит диэн антан ылбыппына да бу ассимилятордары кытта этибит. Онно олох үлэлээммит кинилэри кытта тэҥҥэ атын отчуоттары илии тэҥҥэ оҥостор этибит. Уонна биһиэхэ оттон инструктордар бааллар этилэр. Оннуттан Николай Николаевич уонна Павлова Валентина Дмитриевна наһаа үчүгэй үлэлээбиттэрэ. Уопсайынан мин оттон билэн анаатахпына бу Ленин хоско үлэлээбиттэн олох наһаа үчүгэй дириэктэрдэри кытта, наһаа үчүгэй специалистары кытта олох тэбис-тэҥ үлэлээбиттэн наһаа астынабын. Уонна то уопсайынан миэхэ оттон бу бачча туохпар дылы Бииргэ үөрэммит оҕолорбуттан биһиэттэн олох аҕыйах оҕо бэйэтэ исписээлинэһинэн үлэлээбитэ. Ону көрсүстэхпитинэ, оттон этэргэ дылы, хаамыйтан үлэлээбит, бу хаппыт дьоннортон биһи аҕыйахтан үлэлээбит. Тыа хаһаайыстыбатыгар. Тыа хаһаайыстыбатыгар. Онтон кэнники бэйэм доруобуйабынан уонна дьиэ кэргэним туһунан арыйа пенсия тахса баран, үс сыл үлэлээн баран, 2006 сыллаахха уурайбытым. Онон олортон олороҕун. Светлана Егоровна, махтал онтон алгы Раиса Петровна Үтүө күнүнэн мин миэхэ кэллэҕинэ мин 1975 сыллаахха манна совхоз имени Ленина центральная хонтуораҕа бухгалтерынан ананан кэлбитим. Онтон дьэ батарея буолбута 85 сыллаахха бу өрүс эҥэрдэр барыта үс отделение биир агрофирма буоламмыт туһунан барбыппыт. Онно биһиги старшай бухгалтерынан ыыппыттара Михаил Уоровкаҕа, расчетнайынан Плотникова Мария Николаевна, оттон кассир счетовод Десковская Евдокия Егоровна. Итинник үһүөн үлэлии бардыбыт. Барбыкка хонторобут. Туох олох оҕобут оһох, олох хайда сарай курдук хонтора дьэ тымсы-тымны хонтора үлэлии тиийдибит. Бастакы барбыт күммүтүгэр олох маайыстан иккиэн утары олорон эрэбит. Тугу да үлэлээбэтибит, туохпутун баҕабыта хайаан бараммыт төттөрү кэллибит. Онтон баран дьэ бирикээс тиийдэ. Туохха управляющайга ол аҕына Кириллин Владимир Федорович. Федорович олорор этэ. Дьэ кини туохтаан ити хонтуорабытын чөй байда обшивкалаан дьэ хонтуораҕа майгынныыр буолан дьэ дьэ үөһүттэн саҕалаатыбыт. Биир бу агрофирма саамай улахан отделениета сүөһүтүн ахсаанынан даҕаны, оҕуруотунан даҕаны. Онно мин кырдьык бары үчүгэй олох туруу үлэһиттэри кытта үлэлээбиппинэн киэн туттабыт. Аҕынта сыһыаннарын аат 305 этэ. 305. Фуражная 305. Вот 305. 305 фуражная. Түөрт фермерын Онно Капитонов Гаврил Семенович биригэдьиирэ субан икки субаннаах этибит төрүт уонна уонна Төрүппүт была интенсивнэй этэ онно куолаһыттар үлэлээбиттэр куолаһыттарын кытта Исааков Так алта үскэ алта үс текече субан субан сүө туппута. Уонна туохтаах этибит сылгыбыт тыһыынча икки үскэ тиийэр этэ. Ханнык кыралык онно Оконешников Иннокентий диэн аҕа эдэр оҕо армияттан кэлбит уон үлэлии кэлбитэ. Оҕурокко буола хортуоскабыт сүүс гааҕынар этибит. Тугу хаппыстаны буола 32 гааҕа, моркуоп буола 15 гааҕа. Таһалгы тылы биэрэхэйин Марианна Федоровна. Үтүө күннэ миэхэ кэллэҕинэ мин оскуоланы бүтэрэн баран 1975 сыллаахха оскуола производство вуз диэн девиһинэн Михаил Егоровкаҕа сайын саҥаспын кытта Сергей Матронаны кытта хаппыста көрө тахсыбытым. Инньэ гынаммын оҕуруокка бастакы үлэбин саҕалаабытым. Күһүн хаппыста хомуйан бүтэн баран Субан ферматыгар Төрүккэ баран көрөөччүнэн үлэлии тахсыбытым. Онно биһиги бииргэ үөрэммит кыыспынаан Бережнева Нюталыын, Кириллин Баһылай Ивановскыһынаан иккиэ этибит, эдэр дьон. Оччолорго эмиэ Баран ферматыгар Жиркова Муся, ким Афанасьева Тоня оччолорго кийиит буолан киирэн үлэлиир этэ. Саҥа үлэлиир этэ. Александрова Майя диэн Акулина Иннокентьевна баар. Иннокентьевна, Яковлева Анна Васильевна. Чэ кинилэри итирдик өйдүүбүн. Кылгас бириэмэҕэ үлэлээбитим. Сыбах сыбанан бүппүтүм кэннэ онно биригэдьиирбит Яковлев Константин Семенович этэ. Ону туохха котельнайга кыһыл муннуктанар этилэр. Онно сыбах бүппүтүн кэннэ арайда мунньахха ыҥырыы буолла. Михаил Егоров отделениетын партийнай тэрилтэтин секретаря Павлова Валентина Дмитриевна кэлэр үһү диэн дьонно таҕыстыбыт, туох мунньахтыыр буоллахтарай диэммит. Тахсыбыппыт комсомол биэһэн сылын ферматыгар доярка тиийбэт диэн буолла. Онон оттон Бережнева Нютаем бараҕын диэн ааттаан кэлбиттэр эбит. Ону Нютам мин ынах ыбаппын, мин бу төрүккэ олорор бэйэтэ барбаппын диэн бууннаан, чэ мин ол кыыһым ытаабытын иһин, чэбээ мин барабын диэн мин, мин барааччы буоллум. Ол курдук оттон комсомол биэһин сылын ферматыгар тиийдим, тиийбитим 100 сүөһүлээх без доярка туспа комсомол биэһин сыла диэн туох наставниктара Апросимова Варвара Петровна этэ. Миэхэ кини туттаран кэбистилэр, эн манна үөрэнэҕин диэн буолла, неделю үөрэнэҕин диэн буолла. Ону ол миигин олордон кэбистэ, Варвара Петровна бэйэтэ көбүс-көнө, кыра гынан баран тутуулаах-хабыылаах баҕайы түөтэ этэ. Уонна бу ынаҕы оннооҕор Лариса ыыр диэтэ. Онно олордон кэбистэ, мин буоллаҕына ынаҕы ыабатах киһи хайыахпыный дьэ сорун бөҕөнөн ыытым. Аны туга да бэрт, намыһаҕа да бэрт, биэдэрэбин сиргэ ууран баран диэн ыытым. Онтон саах көрдөрбүтүгэр сүүрбэлии ынахтаахтар буолар. Икки ардыгар киирэргэ дьокуттан көрдөхпүнэ олох олох курдук ыгыта анньыһан турарбын. Сүүрэн киирэбин, сүүрэн таххабын, ол аайы Балбаара көрүө диэммин кыбыстабын, дьигинэ тыа ботуллаҕым диэн. Аны киһи барыта сүүһүнэн олордоҕо дии, чоҕу онно ону холоро биһиэбит барахсан уон сүүрдээх этэ да хотоҥҥо таһаарбат этэ. Инньэ гынан ол фермаҕа үчүгэй баатык коллективка киирэн туох долгуйабын ити. Дьонум оттон харахпар көстөн кэлэллэр. Үчүгэй баай коллектив этэ, барыта оччолорго биһи саастыы дьахталлар буоллаҕа диэн. Бары биһи саҕа оскуолаҕа бииргэ үөрэммит оҕолордоохтор. Онно үлэлээбит дьонум Елизавета Иннокентьевна Оконешникова. Олус сытыары сымнаҕас, наһаа үчүгэй. Аны Дьячковская ким Елена Петровна бааллар этэ. Уонна Черниградская Светлана Ивановна, ким Небутова Графена Прокопьевна оччолорго буоллаҕына үлэлээн бүтэн кини наамыйа туттарбыттара. Иннинэн оттон миһин неделю үөрэтиэхпиттэн баран баха дуу хас да күн үлэлэтэн бараннар дояркалаа диэн сүүрбэн аҕа туттаран кэбистилэр. Инньэ гынан олус үчүгэйдик үлэлээн онно тиийбиппит оттон туохха Подругаларым Катя, Зина бааллар этэ, анараа Лена фермаҕа Борисова Иза бааллар этэ, Оконешникова Галя, Иванова Дуня ким бааллар. Биһиннибитинэттэн үлэлээбит Михайлова Таня оччолорго эмиэ саҥаны киллэрэ сатыыллар. Арендный подряд диэни киллэрэннэр аҥардас дояркалар, аҥардас ыыр, ыыр эрэ буолар дьиҥҥэ. Оччолоргуттан сопхуос миллионер буоллаҕа дии. Аһаа, үлэ-хамнас күөстүү оргуйар этэ. Онно ол этэргэ дылы туох коммунизм кэлбитин билбэт этим. Онно үлэ барыта механизация, оппут рельсанан киирэр, Онно бостуктарынан Божедонов Баһылай Көстөкүүнэбис, Дьөгүөрэп Миитээ Павлович Көттө үлэлээбиттэрэ. Арыыһыттарынан буоллаҕына Флегонтова Варвара Николаевна, Слобожкова Варвара Николаевна үлэлээбиттэрэ. Бары этэргэ дылы кинилэртэн киһи холобур ылар дьон этэ. Онтон Лена ферматыгар диэн эмиэ туспа этэ. Онно үлэлээбиттэрэ Оконешникова Татьяна Павловна, Протодьяконова Евдокия Михайловна, ким Николаева Александра Константиновна уонна бостуктарынан ким Шишигина Матрена Егоровна уонна бостуктарынан олус үчүгэйдик Шишигин Антон Николай Антонович үлэлээбитэ. Эмиэ иккиэн утурар этибит да олус иллээхтэр этибит. Онно эмиэ эдэр дьон Борисова Изабелла Ивановна эмиэ онно үлэлээбитэ. Ити барыта онус кылаас кэнниттэн эмиэ саҥа биһи курдук оттон үлэлии сылдьар кыргыттар этэ. Инньэ гынан үчүгэй баатык икки сайылыгынан сайылыыр буолар этибит, биһи Төҥүргэстээххэ таххар этибит. Уоннааҕылар манна Лена ферматыгар. Бэтэрээ булан ити кэпсиир Павловскай фермата билигин оттон мин живая легенда диэн ааттыыбын Сергеева Октябрина Петровнаны. Оччолорго улууска даҕаны, республика даҕаны коллективынан үстүү тыһыынчаны ыабытахтара. Оннуттан үлэ үлэтэ ол кэмҥэ эмиэ дояркалыы сыттахпына бэһис сылбар сессияҕа сэбиэт сессиятигэр Александра Дмитриевна Старостина аһаа суох Ленскэй столбы барар буолбут уоппускатыгар. Ону этэр буоллаҕа дии, ынахтарын кимҥэ даҕаны дэбирээйдээбэттэр. Суох, мин дьэ бу Марианна кыыска туттарабын, кини эрэ холбуйар буоллаҕына мин Ленскэй столбы барабын диэн буолла. Мин буолла барыахпын баҕарбаппын, тоҕо диэтэххинэ биир Лена ферма механизациялаах, биир буоллаҕына ол аҥардас 15 фуражнай баар буола киирэр 18 ынаҕы олох илиилэринэн ылла. Хэппэ. Ону дьэ хайыахпыный ол уже эттилэр да бүттэ. Мин буоллаҕына ол солбуйа таҕыстым. Бүтэһик сайыммар. Ол тахсан ой үлэ дүлэ. Күҥҥэ үстэ ыыллар. Хастыы эмит хэнтиниэринэн бочкалаах эбии көөнньөрбө. Дьон үлэлииллэрин сарсыарда биэстэн сылдьаллар. Ити Сергеева Кирина Петровна. Аны эбиэт саҕана эбиэттииллэр, бары ити күөл оҥороллор. Ким даҕаны эбиэккэ дьиэтигэр барбат. Мин буола уопсайым бу турар. Ону оттон барабын, ону Сергей Октябрина Петровна олох сөбүлээбэт. Онно олорон эрэ дьэ үлэлэрин, ким төһөнү ыабытын, бу тоҕо үүт түспүтүн кэпсэтэллэр. Инньэ гынан олус бастуктара Сергеев Иннокентий Михайлович этэ, эмиэ олох сарсыардаттан сүөһүлэрин үүттэлээн аҕалан, кэргэнин ынахтарын барытын баайталаан кэбиһэр, онно кэлэн Өтөрүнэ Бүтүрүбүнэ дьиҥиир. Оннуттан бары көмөлөһөллөр, оҕолор игин чувство көрө барыларыгар көмөлөһөллөр, мин буоллаҕына бэйэм соҕотохпун баар. Ону билин күн баччатыгар дылы күлэр буоллаҕа дии Өктөрүнэ Өтөрүнэ. Мин илиим баллайан иһиэр дылы олох ыаммын Сергей Октябрина Петровна уонна ол аҕа табаарыстарым көмөлөһөннөр биир ый нэһииччэ үлэлээбит. Килэр булаттар ийэлэрин саастарын тухары илиилэринэн үлэлээн, оттон үүт бөҕөнү ыан. Онон оттон диибит. Аны туохха Михаил Егоровка эмиэ ити биэс сыл дояркалаатаҕым дии. Оннуттан олус үчүгэй дьону кытта үлэлээбитим. Туруу үлэһит Валентина Дмитриевна Павлова олох ветеринарнай хоһо хонтуора курдук этэ, сарсыарда эрдэ кэлэр. Уонна уһун күнү быһа хотоҥҥо сылдьар. Бу Наталья Егоровнаны олох биһиттэн эдэр буоллахпыт оччолорго көрө-көрө куттанабыт. Дьэ Наталья Егоровна сарсыардаттан иһитин хомуһун малокомерын талыгыратан кэллэ да бүттүбүт. Контрольный ем. Ыйга иккитэ контрольный емниир. Аны үсүһүгэр буоллаҕына жирная сына. Ол аата биһи ынаҕы ыыбыт, биирдии биэдэрэҕэ кута-кутабыт, малокомерга кутабыт, онтон онтукайын дьэ кини бытаарар буоллахпыт дии. Дьэ субуотаҕа түбэспэтэр эрэ диэн ол туга буолар. Субуотаҕа түбэстэхтэн эдэр оҕолор биһиттэн барарбыт кэлэрбит элбэх буоллаҕа дии. Дьэ танцыга сүүрээри ол туга буолар этэ. Танцыбыт, мээчикпит хаалар курдук буолар этэ. Онтон Наталья Егоровна ити Степан Семенович Олох сайылыкка таҕыстах кэмэ үчүгэй баайы буолар этэ. Кинилэр оҕолоро бүтүннүү ыал ыалынан көһөн таххаллар. Бу Кириллиттэр, Шамаевтар, оҕолоох, уруулаах, ол иһин оттон сайылык иһэ олус үчүгэй буолар этэ, сэргэх буолар этэ. Уонна биһиги оттон үлэлээбит дьоннорбут барыта чаһынан сылдьар буоллахтара дии. Биир түгэн өйдүүбүн, оттон оҕолор оҕолор курдук биһи оччолорго кыдьык Онон моҕотой аартыгынан туох сылдьар, молоковоз массыына сылдьар. Биир сайын арай туохтан кэллибит. Дэриэбинэҕэ киирэн хаалан бараммыт, маҕаһыыҥҥа диэн дьоммутугар сылдьан бараммыт тахсан истэхпитинэ, сатыы сылдьар буоллахпыт. Моҕотой аартыгын тахсан бараммыт, олорунан кэбистибитчэ. Ээ, чэ, массыынаны биир кэлиэ диэн буолла. Олордубут, төрдүүбүт. Арай кэлбэт да кэлбэт, кэлбэт да кэлбэт, чаһыбыт ыраатан эрэ, ыаммыт чугаһаан эрэр. Дьэ ыксаатыбыт, чэкэбис хаамсахайын диэн буолла. Дьэ уонна хаамсаммыт, эдэр-эдэр буоллахпыт дии, хаамсаммыт суолбутун ортолоһон истэхпинэ грузовой массыына кэллэ. Хаталла. Тиийдибит, тиийээт сээкэйбитин быраҕаттаан баран туохпутугар тахсахпыт дии. Хотоммутугар тахсыбыппыт уже аҕыс буолбут. Уже ынаҕы ыыталаан диэн буолла. Оччолорго олох бэрээдэк. Аҕыс чаас буолла, сарсыарда 6 буолла, туох дизель холбунар. Дизели холбууллар, онтон аҕыс буолла икки чааһынан дизель арахсар. Араарбыттар, ынахтары үүттэлээн диэн буолла. Бостук киирэн, ону биһи тиийбиппит уже били этэргэ дылы бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэҕин. Елизавета Никентьевна барахсан Слобожкова Өлөөнчүктүүн уже мин ынахтарбын ити дүгүлэстэ. Ыаталаан түспүттэр. Мин тиийэммин биир ынахпын олордохпуна Богдонов Баһылай Көстөкүүнэбис хомуньуус буоллаҕа дии. Ынахтар таһаартаан диэн олоххо түһүтүр. Дьиҥэ биһи үлэбитин ыатахпыт дии. Үлэбитин толордубут, хойутаатыбыт эрэ. Сөп таһаартаатыбыт, арай хассыныгар мунньах буолар диэн буолла. Тыый диэтибит. Это биһи сэрэйдибит, араас да биһини дьүүлү кэллилэр. Ону бу билигин саныыбын, төлөпүөн да туох да суох буоллаҕа дии. Молокуоттан массыынат кэлэн бардаҕа дии. Уонна уже оннук тыллабыр түргэнник тиийбитин сөҕөбүн эрэ билигин. Ону ол управляющай оччолорго Иннокентий Эминович Ону мин хайдах эрэ түбүкүйэммин Иннокентий Эминович совет председателэ буоллаҕа дуу диэммин, ону кини тиийдэ. Дьон да биһигини дьүүллээтилэр. Бу үлэни, үлэ бэрээдэгин кэстилэр диэн. Дьиҥинэ биһиэттэн ынахпытын ыатыппыт диэн. Аа, ону мин эмиэ принциптэһин инньэ диир. Ынахпытын ыабыппыт, биһи кыратык хойутаабыппыт эрэ диэн. Онон бэрээдэк бэрээдэк буоллаҕа диэн. Сөп. Тэйти гынаммыт үчүгэй баай дьону кытта үлэлээн, алтыһан кэлбиппиттэн оттон мин үөрэбин. Уонна оттон бэйэм эмиэ ыһыллыы-тоҕуллуу саҕана биир сыл эмиэ управляющайда сылдьыбытым, ровно биир сыл. Оччолорго буоллаҕына нэһилиэгинэн барыы диэн буолбута. Онно буоллаҕына туох диэн чүчүй баатык отчуттарбыт дьигинэ оттон сүүһэ ылыгар от буоллаҕа дии айаҕына. Инньэ гынан оттон наһаа үчүгэйдик миэхэ Куолаһап Семен Еремеевич оччолорго үлэлээн оттоон Федотов Иван Ефимович оппутун оччолорго оттон 405 ыанар тыһыынчаттан тахса субан сүөһү, тыһыынчаттан тахха сылгы ол барыта айаҕынан буоллаҕа дии. Инньэ гынан бары туруу үлэһит буоланнар олус үчүгэй этэ. Бэйэм ол зоотехниктерим саҕана Баһылай Баркукуев сүлэлээбитэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Оччолорго фуражирынан Дмитрий Петрович, Николай Михайлович Кладовщик, Ону бары түмсэн олорон, оттон сүбэлэрим олоро элбэх буоллаҕа дии. Хонуу биригэдьииринэн ким Джон Филиппович Павлов, Кирмей Степанович, Людмила Кирсановна. оҕуруоттан олох тахсыбат. Ото күүс-көмө буолбут дьонум кинилэр этэ. Ол кэмҥэ эмиэ уустук этэ, үлэ да элбэх этэ, син барыта бары баар гынан баран үлэ объема киэҥ этэ буоллаҕа диэхтэ. Сөп, ити үчүгэй бааты үлэлээн, хамнаан кэлэн баран оттон эмиэ ыллыы таҕыллыы, чэбин переломтан переломҥа ол быыһыгар аҕыһан алтаттан тоҕуон сылга дылы Хабаровскайга быстрай партийнай оскуола үөрэнэ кэлбитим. Эмиэ партия истээлэриттаҕына быыбарданаммын сыл аҥаара Герой Поповка баран паркомнаан кэлбитим. Оттон эмиэ үөрэрим диэн ол, төһө да эһилиннэр, тоҕулуннар сыл аҥара үлэлээн кэллим диэммин. Ол кэнниттэн аны администрацияҕа үс сыл Александра Васильевна кытта үлэлээбитим. Ол кэмҥэ Александра Васильевнаны кытта үлэлээммин эмиэ элбэххэ үөрэнэн, эмиэ оттон администрациябыт иһиллэн, ол кэмҥэ эмиэ тыа хаһаайыстыбатын кытта үлэлэһэн, Александра Васильевна комсомол саҕаттан Ленин сопхуоһу кытта үлэлээбит буолан, үлэни-хамнаһы олус билэр этэ. Ол иһин бу Михаил Егоровтар олох кыаммакка олордохторуна оччолорго 100 000 диэн элбэх буоллаҕа дии. 100 000 харчы эмиэ көмө биэрэн турар. Ол кэнниттэн администрация ыһыллан, тоҕуллан муниципаль ыһыллыа да администрация суох аата уларыйан муниципальнай буолар диэн аны муниципальнай буолан биһиги кыратык тохтуу түһүөхэйин кыратык бу тугу үөрэтэ түһүөхэйин диэммит эмиэ Чэ ол үлэлээбит дьон үс сылынан эмиэ атын дьон кэллэхтэрэ дии. Эмиэ муниципальнай тэриллиини туохтуур дьон. Онно даҕаны бу хос ыһылларын, биографиям ыһылларын саҕана эһиги биирдии салаанан бытарыйыман диэн биһи Александра Васильевналыын эмиэ мунньах бөҕөнү ыытан, онно биир куолаһынан кыайбыттара. Тоҕо диэтэххэ биһиги сылгыны уонна ынах сүөһүнү бииргэ тутаар буолбуппут. Оҕуруоттар туспа бардыннар диэн. Онтон онтуойбут күдьүк оннук буолан тахсыбыта, кэлин ыһыллыы-тоҕуллуу саҕана бу сылгыны ылбыппыт эбит буоллар биһи кэм арыый да кыахтаах соҕустук үлэлиэтибит дии саныыбын бэйэм. Онтон дьэ 2003 сылтан ол туохтаан үлэтэ суох олордохпуна, ото тыа хаһаайыстыбата хайдаҕа биллэр буоллаҕа дии. Ол иннинэ Михаил Егорович кэлэн наһаа үчүгэйдик эмиэ Михаил Егоровичка Егорович тэрилтэтигэр үчүгэй үлэлээн, эмиэ араһына үчүгэй идеялардаах этэ. Ол гынан оттон тыа хаһаайыстыбатыгар манна нэһилиэнньэҕэ ньирэйи оонньоппута быһыталлаах лотерея улахан туохтар оттон оччолорго жирность эрэ буоллаҕа диэн тыа нэһилиэнньэҕэ ньирэйи оттон жребинэн оонньоппут этэ. Онно мин чекэйэн кэлбэтэҕим ол сана дьылга. Онно Оруобуна миэхэ түбэспит этэ. Били этэргэ эн бу Михаил Егоровка бар диэбит курдук этэ. Онтон Михаил Егорович били уурайбытын кэннэ мин үлэтэ оҕолордоҕум дии. Үлэтэ оҕолооттум эмиэ элбэх түөт оҕо, ыалдьар оҕонньор диэбит курдук. Онно олордохпуна арай бу Матрена оттон Прокопий Егорович этэ сатаабыта дьиҥэ таҕыс диэн. Ону мин оттон туохха үлэлээбит киһи быһыытынан оттон син туох эрэ үлэҕэ үлэлиэм этэ буоллаҕа. Салайар үлэҕэ нэһилиэккэ, ханна даҕаны бу нэһилиэктэн барбатах киһибит. Ону үлэҕэ ылбатахтара чэ, ылбатахтара. Инньэ гынан ол олордохпуна, үлэтэ олордохпуна Матрена Михайловна, болох били үөлээннээҕим уонна Светлана Егоровна кэлэннэр арай миигин эн хаһаайыстыбаҕа үлэлии таҕыс диэтилэр. Наһаа ким да буолуммат ыарахан буоллаҕа диэбитэ үп-харчы суох. Аһаа, кэпсэтэн көрбүттэр этэ. Онтон инньэ гынаннар чимин буоллаҕа дии, бээ хайыыбын диэммин. Хаччы үп суох, оттон түөрт оҕолоох буоллаҕым дии. Инникибин эмиэ көрдүү сананабын бу, син үлэ баҕар көстүө диэммин. Онтон Матрена Михайловна инньэ диэтэ: «Чэ, мин көмөлөһүөм» диэтэ. Онтон мин оҕонньорбор эппэппин, оҕонньорум балаһыанньаны эмиэ билэн олордоҕо дии. Онтон аһаа сарсыарда олох чэ син элбэҕи санаатаҕым дии. Мин бу уопсайынан дьонун-сэргэтин билэбин. Чэ хайдах эрэ мин дьонум-сэргэм миэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Матрена Михайловна тем более көмөлөһүө диэн. Оччолорго Михаил Егоровка управляющайдыы барбыппар бу кыыһы экономисты кэл диэхтээбитим. Онно кэлбэтэҕэ. Оччолорго кини паракка үлэлии олорор. Аха, хонтуораҕа үлэлии олорор. Инньэ гынаммыт чассыарда турдум, кэргэним утуйа этэр этэ уонна эттим, чэ мин Михаил Егоровка үлэлии бардым диэтим. Ону киһим эмиэ инньэ диэтэ. Чэ, барар буоллаххына, ытаабат-соҥообот буоллаххына бар диэтэ. Бүттүбүт, турдубут да баран хааллыбыт. Чол кэннэ бараммыт үлэлээн. Уустук этэ. Тиийбитим саас барбытым дии. Ити ферма аҥара бүтүннүүтэ сууллан турар этэ. Үп да хаччы дуһуох этэ, биэн тонна от тиийбэт этэ. Чыгархан балаһыанньа этэ. Ону ол диэбэххэ эбит оттон урут бу үлэлии олорбут кыргыттар Любовь Петровна непосредственно кини дьону кытта үлэлээн, нэһилиэнньэни кытта үлэлээн, Анна Прокопьевна дьону кытта үлэлээммит биһи все же биэн тонна оту буламмыт сылы этэҥҥэ тахсыбыппыт. Инньэ гынаммыт ити уустук кэмҥэ мин оттон бу кыргыттарбар махтанабын аппарааппар. Үчүгэй баатыр бу киһи үптээх-харчылаах буоллаҕына оттон үлэлиир. Инньэ гынан бу бэйэтин идэтигэр сииннэй Матрена Михайловна, аха, Раиса Петровна, Любовь Петровна, Анна, Анна Прокопьевна олох даҕаны механик, барыта этэргэ дылы урукку сэрии курдук сэрии курдук барыта дьахтар дьахтар командата. Уонна чисто буквары сэттэ кырыылаах главнай дьахталлар. Отооллайым буолааччыбыт, сэттэ кырыылаахтар диэн ааттааччыбыт. Барыта главнайдарбыт диэн күлэр этибит. Ол курдук оттон үлэһит суох этэ. Инньэ гынаммыт буоллаҕына, чэһин биир оттон ол кэмҥэ Степанов Айаал Иванович тыа хаһаайыстыбатын министрэ. Ол аатыттан үлэлээн олордохтор ини бу хаһаайыстыба ол кэмҥэ. Ол иһин оттон министерство курдук иһиттэн министр таххар буоллаҕа дии анаабытым. Бу арахсан бараннар үлэлээн олордохтор ини. Ол мин тахсааппытыттан оттон киирэн көрөн баран оттон көмөлөһүөм диэн оччолорго эмиэ аҕыйах үбүнэн көмөлөспүтэ дьибэт да министерствоттан эмиэ хаччы кэлэр. Онтон кэнники эмиэ министр ким диэн кэлли Дмитриев Роман Гаврильевич эмиэ кэлэ илдьибитэ. Ол аата оччолорго сир хаһаайыстыба баар буоллаҕа дии. 2004 сыллаахха, 5 сыллаахха хаһыалаатыбыт этини хотонуту. 2005 сыллаахха хотон туттубуппут, программаҕа киирэммит, дьонно сүүрэммит, көтөммүт, дэлээнэ ыламмыт хотон маһын үс киһиэттэн кэппитэ Игнатьев Ефим Николаевич, Оконешников Александр Федорович, Кириллин Руслан Михайлович, Түргэн Баатык кэрдэ охсоннор Распутица бадараан эрийэн тахса илигинэ кытарах курдук сиртэн оччолорго суол ис куһаҕан этэ буоллаҕа дии. Ким Михайлов Иннокентий Иннокентьевич Урал массыынанан киллэрбитэ. Инньэ гынаммыт күһүн хотоммутун туттан 2005 сыллаахха хотон киирбитэ. Уонна бастакы газ туох отопление эмиэ киирэр. Оннуттан эмиэ сүүрүү-көтүү наада этэ. Мин бу Матрена Михайловна олох илдьэ сылдьар этим. Минсельхозка Жирков Василий Витальевич диэн бэйэбит оҕобут үлэлии олорор этэ оччолорго. Кини онно көмөлөһөн оттон газ киирэн хаалбыта. Тутуу салаатыгар үлэлии олорор буолан. Аны ол кэмҥэ оттон тыха туох племенной үлэ эмиэ оттон тохтон турар этэ холобура. Оттон ыһыллан били төбөбүт да тиийбэт этэ. Ол иһин буоллаҕына оттон эмиэ төбө хаччытыгар билиэм сүөһүгэ эмиэ төбө хаччытыгар үп көрүллэр буолан эмиэ түргэн үлүгэрдик Сарда оччолорго Любовь Петровна биригэдьиир, Сардаана Владимировна Конешникова, Саргылана Владимировна Зати билиэм үлэһит диэммит эмиэ көрбүппүт, оттон баар үлэһиттэр барыта сокращайдай сатаабакка. Инньэ гынаммыт эмиэ билиэм хаһаайыстыба буоламмыт эмиэ төбөбүт хаччытын ыччаккара да буоллар төбө хаччытын хаччылыахха эрэ диэн диэбит курдук. Онтон ол кэмҥэ эмиэ гараж ыһыллан, тоҕуллан барбытыгар эмиэ гаражтары бу эр дьоннорго хайааммыт үлэһит илиигэ оттуур мастыыр дьоҥҥо наадыйаммыт гаражтары холбооммут эмиэ онно мунньах бөҕөтө дии Матрена Михайловна лыын бараммыт мунньахтааммыт гараж чулуу уолаттарыттан биһиэхэ кэлэннэр оттоон мастаан Старостин Владислав Афанасьевич, Оконешников Константин Федорович чэһитирдик уолаттар кэлэннэр оттооннор мастааннар оттон хаһаайыстыба хаһаайыстыба буолан олорбута. Онон оттон мин бииргэ үлэлээбит дьоннорбор оттон махталым улахан. Оччолорго сылга иккитэ эрэ хамнас кэлэр этэ. Дьон тугайбытын дьэ аан бастаан дьэ Матрена Михайловна фондалары түмүр. Та үөрэппитэ, бастаан мөккүһэ курдук буолан испитэ. Онон оттон кэнники үөрэтэн бастаан фондалары төлүүбүт диэн пенсионнай фонда биһээт төлөнөр. Уонна нолуокка хаһаайыстыба баар буолла да нолуок аан бастаан төлөнүөхтэ. Оттон Матрена Михайловна олус үчүгэйдик кэпсиэҕэ, онтон хамнас диэн. Онон итинник бары тутуһан олорон үлэлиир дьоннорбут олус тулуурдаах буоланнар уонна бииргэ үлэлээбит бу кыргыттарым, сэттэ кырыылаах кыргыттары кытта бииргэ үлэлээммин оттон мин дьоллоохпун диибин. Урут даҕаны бастакы да үлэлээбит дьоннорбор. Онон оттон урут да эппитим, билигин ол иһин оттон үлэлии олорбут буолан хаһаайыстыба иһиллибэххэ бу туохха Оттон үс хаһаайыстыба, түөрт хаһаайыстыба үлэлииллэр. Билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ким Тумуллар уонна Төхтүргэ Долоо уонна биһиги уонна Хорообуттар. Ити түөрт хаһаайыстыба үлэлииллэр. Уонна аҕалар бу Ленин сопхуоска Михаил Егоров аатынан хаһаайыстыба ити биһи хаһаайыстыба үлэлээбит хаһаайыстыбам билигин өссө сайдан үчүгэй баайы хотон туттан үлэлии олороллоруттан оттон мин үөрэбин эрэ. Уонна оттон этэр этэбин, холобура билигин оттон балаһыанньа да ыарахан буолла, онон оттон куораттан тыа диэки хайыһар буоллубут быһыылаах. Үлэ-хамнас даҕаны көстүө суох курдук. Онон оттон нэһилиэк дьаһалтата уопсайынан программаҕа киирэн билигин түһүмүт үчүгэй хотон баар, билигин благоустроеннай дьиэ-уот дьиэ-уот тохтор наада. Очоҕунаттан ыччат кэлиэ этэ диэбин мин. Ыччат кэлиэ этэ, билигин этэргэ дылы эт аста ыараата. Онон эдэр ыччат дьиэ-уот тутуллар эбитэ буоллар кэлиэ этилэр. Онон үчүгэй программа оҥоһуллун наада. Урдук программа оҥоһулуннаҕына тоҕоттон эдэр дьон тоҕо үлэлээбэт буолуохтарай? Онон буолаҕыттан мин бу юбилейдаах сылларынан бука барыбыт барыларын тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, нэһилиэнньэни урут үлэлээбит дьоннорбун эҕэрдэлиибин, доруобай буолун, этэҥҥэ буолун. Марьяна Федоровна махтал салгыы Анна Прокопьевна Оттон бастатан туран Марьяна Федоровна эҕэрдэтигэр холбооммун эмиэ Бу Ленин сопхуостан аҕалаабыт кырдьаҕас наставник эдьиийдэрбитин, убайдарбытын, ытык дьоннорбутун эҕэрдэлиибит уонна бу быйылгы сылбыт кэйэҕэ түннүктэн нэһилиэгэр хас да төгүллээх юбилейдаах сыл диэн. Уонна улуу киһи убайбыт Михаил Дьөгүөрэп Үчүгэй эҥэрдээх буолан диэммин этэ. Үтүө ханнаах буолан кини аатын ыламмыт ибилиҥээҥҥэ дылы холобура холкуос ити ыһыллан-ыһыллан биэс хаһаайыстыбаҕа хайдан баран бу аҥардас Михаил Дьөгүөрэп диэн тыыннаах отон диэн онтон үөрэбит эрэ. Оттон мин дьиҥинэн 12 сыл 85 сыллаахха Михаил бу Леня холкуоска кэлбиппит. Онно 12 сыл гаражка, киин автопаркаҕа ыскалаат сэбиэдиссэйинэн запчааһынан үлэлээбитим. Онтон 93 сылларга дьэ ыһыллыы-тоҕуллуу маннык дьэ хайдаһыы буолбутугар биһи гаражтар эмиэ эмиэ хайда эрэ маннык иэрэн иэрэн сылдьыбыппыт. Ол дьэ кэммэр арай үтүө биир күн төлөпүөн тыаһаабытыгар Федор Константинович Сиирсэ, да, техник, арай миигин биригэдьиирдии кэл диэбитигэр уҥаһыста. Хаһан даҕаны мин Тимири үлэлээбит хайаабатаҕым, үлэлээбэтэҕим диэбиппин эттэ. Оттон дайааккалаабытын дуо диир, ону Оскуоланы бүтэрэн бараммын дайааккалаабытым диэбитим. Чаанай ынахтааххын дуо диэтим. Баар диэтим. Чэ бүттэ. Уоннааҕытын үөрэтиэхпит диэтэ. Инньэ гынаммын биир нэдиэлэ дьэ сенсация бөҕө буоллубут. Уолаттарым иһин ону истэн олороннор ким Федор Семенович Тургунов дьэ биһи хайдах буоларбыт биллибэт Анна Прокопьевна халайар талааннааххын бар диир. Онно дьэ хомоломаасса булайдым балтым Кирсановнаны көрсөммүн эмиэ ыйыталаабыт. Онно этэ чэ бар диир. Дьэ оннук туохтаан иһин дьонтон сүбэлэтэн мин тиийбитим. Ол тиийбиппэр буоллаҕына туох Тэҥүргэстээх пиэрмэ товарета онно Леонид онно онно Любовь Петровна ити оҕолонон барбыта, ону кини оннук боруҥньуйунан ыппахтар этэ. Онон буоллаҕына, онно ыанньык биригэдьииринэн үлэлээбитим. Уонна Лена диэн баар этэ, онно Костромикум Василий Павлович баар сылдьар этэ. Онтон дьэ сүөһү элбэх уонна субан сүөһү бу төрүт баар этэ уонна балана хахахтаах баар этэ. Онно Конечков Петр Федорович Михайлович биригэдьиир. Дьоҕурдук дьэ үлэлээн хаһан даҕаны ол хайаҕа дьоннор тиийэн барбыт киһи конечно соһуйдум. Ол гынан баран бу Мария Семеновна эһим баалла чэбиргиттэр көмөлөөннөн Мин дьоннорбун кытта уопсай тыл булан, онтон отчуот диэн баар эбит, ол отчуоппар буоллаҕына эдьиийим Валентина Дмитриевна кытта бу Любовь Петровна лаах дьэ көмөлөһөннөр, хайааннар аны эдьиийим дьэ үчүгэй үөрэнээччи эбиккин диэн Валентина Дмитриевна хаххаан ону эмиэ били хайыы дьэ киһи иһин хайаан иһэр буоллахпыт дии. Ону дьэ үлэлээммин сыл бүтэһигэр доҕор дьэ Көрдөрүүгэ былааммын толороммун хос билти хаһаайыстыбатын күнүгэр арай бадаарак биэрдилэр. Онно махтанабын биэрдилэр. Онтон чаҕайаан үлэлээн үлэлээбиппит. Тэһэттэ курдук үлэлээтим. Петровна тахсыбытын кэннэ туох хыбаҥҥа барбытым. Онтон дьэ убаттарбытын аҕаламмыт, төрүтэ аҕалан хахахтаахха холбообуппут. Ону бастаан үлэлиирбэр бу управляющай ким этэ, Баалай Баалай Прокопьевич наконечник этэ. Ону да бу кыргыттарым үлэһиттэр мэтэллэр буоллаа дии. Оччолорго сүөһү элбэх, мэччирэҥ, кыараҕас туран синньигэс көмүскэстээх этэ. Онон синньигэһи ыанньыкпыт тугу оҥоруоххайын диэн. Ол оһоҕуна синньигэс субан сүөһү киллэрбит. Дьэ онно биир мунньахха маны планеркалыыр этибит. Ону Баһылай Прокопьевич баатын мунньаҕа ыытар этэ. Онно туран да тыл этэммин, били дьонум миниэнньэлэрин этэммин, эппиппэр сразу онно бурдук аттаах курдук дьэ бардын тэрийэ Зыков Дмитрий Дмитриевич биригэдьиир биригээдэ оҕороннор ол саас муус устартан аҕалааннар хайын киһи хайыкка таххыбыт хаҥа хайы уже бэлэ туох хааччаҕа иннэ барса оҥоһуллар дьиэтэ уота оҥоһуллар оны убаттарына кэлбиттэрэ онтон тугу буоллаҕына иннигэһи тугу оҥорбуттара мэҥи оҥорбуттара дьэ оннук үлэлээммит оттон итинчэ үлэлээн кэллибит Онтон дьэ ыллыы тоҕолуу били уларыйыы тэлэрии бөҕө быһаайа. Ону дьэ ол махтанабын оттон киниэхэ Петр Константинович эмиэ үлэлиир аҕай этэ. Наһаа үчүгэй мунаардын да ыйытар этим. Уонна бу Петровна эдьиийим Валентина Дмитриевна бу дьүөгэм Светлана Егоровна им бары дьэ итинник үбэлээн-амалаан ин да кэнники уһаттал биригэдьиирдээн бараммын 2005 сылга кэлэн били олох бэйэбит туспа бардахпыт дии. Ол барбыппытыгар буоллаҕына дьэ ким Баала Прокопьевич эмиэ кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Онтон Михаил Егорович кэлэн дьэ туох даҕаны бартын костягын туруорбута этэ. Кибинньэ пиэрмэлээх этибит, пекарнялаах этибит, Оннуттан этэргэ дылы арааһынай былаана бу кини инникини көрөн дьэ бу маннык оҥоруохха, оннук оҥоруохха диэн дьэ мечтатир аҕай этэ. Бу биһи кыайбат буолаппыт. Өйбүтүгэр баппат. Ол аны ыллыы да ыллыы үп-харчы кэлбэт маны кумааҕынан эрэ көрөҕүн. Ону киирэн онно мин туох оҥоро кээспитэ, онон дьэ киирэн куоракка киирэҕин онно киирдэххинэ запчас көрдөһөҕүн бу туох онно элээккэ эккирэтэҕин ону дьэ запчастык урукку туохтар холкуос союз саҕанааҕы били улахан база баар этэ онно киирэҕин ону киирэн дьэ онно ыйытаҕын ону ыйыттахпына эр дьоннор мин маны көрөллөр да көрөллөр тугу көрөҕүт инньэ дии дьэ көрөбүт наһаа билэр эбиккин дии мин чааспын ааттыыр буоллам 12 сыл үлэлээбит киһи эдьиийбиттэн Елена Племоновнаттан үөрэннэҕим аҕай диэтэ. Онон да группаларынан маннык билэттиир этим. Оннук дьэ үлэлэһэн ити бурдук диэн эттэхпинэ бииргэ үлэлэһэн гаражтарын уолаттарыгар наһаа махтанабын. Туох чаас көстүбэтэҕинэ иэс көрдөөн дуу, ким эрэ тугун эрэ дуу биэрэн дуу, ким эрэ үбэлээн дуу. Чэ оннук иһин хамсаан мыннаан оттон үлэлээн кэллэхпит дии. Онон былаанаттан түтүөнчэ биттэн оттон бу үстэн Марьяна Федоровна кэлбит этэрин курдук сэттэ кыргылаах кыргыттар бары үлэлээн олох хойус саҕанаа курдук үлэлээбиппит сэттэ бары хонтуоранан олорон онон дьон олорон үлэлээн туохтаан дьаһаҥа хотон туттан аны оппутугар буоллаҕына прожив. Оҥорбуттар оннума хаһан да эмиэ прожить диэн үлэлээбэтэх иэнэ идэм буҕаалтар. Ону буолан тэлүһүбэлэр Миитэрэ Петрович Наконечка наар сүөтүн үүрэ сылдьар көрсөн наар кэпсэтэн үбэлээн-аҥалаан олох хойукка дылы ыйыталаһар этэ. Оннуттан урукку үлэлээбит дьоннор сүрэхтэринэн сылдьаннар эмээхиттэр да буоллуна, туох да буоллун көрүстэннэр наар кураһаллар, хай хаһаайыстыбаҕа хаччаларый диэн. Аны бу нэһилиэк иһигэр туох кыахха таҕыста даҕаны биһиттэн өйөнөллөр да. Ким эрэ от көрдүүр, ким эрэ сүөһүтүн кэлэн атастаһар. Оннук дьэ. Биир кэмҥэ кырдьаҕастар сүөлэринэн курайдыбыппыт. Онно буоллаҕына дьоллоохтор оттон ыар отторун биэрбэттэр. Бэйэм кытаҕаттан иннэ баһыйдьар буоламмын туохха гынан баран дьэ бу даҕатан этэбин мин киммин Небутова Барбара Егоровнаҕа махтанан махтанарым потому что кини биһитини элбэххэ хаччы биэрэн наһаа иэһэр абыраабыта. Ону били күннээҕинэн буолла. Билин бу бүгүн атылаан кэлбит чааһын адьанах хаалар. Онно дьэ ол ини хаччы наадалана ким туохтааҕынан оттон маннык иһин өйөөннөр көрдөһөн хайаан хаһан ол хамнаспыт кэлиэр дылы төһөлөөркө булаан хайаан Пенсионерга хаччы барса. Үүппэ хаччытынан оччолорго үүппэ хаччыта инньэ кыра. Икки алтан. Инньэ гынан онон дьэ сабан хайаан дьэһин Оттон мастар тардыһан баран кэнники билэ-сэргэ дылы дьоммут кытта оманы наһаа үчүгэйдик туохтааммыт, сибээстэһэммит, оттон кыргыттарбыт билин үлэлии дьаллар. Аны ити гаражка холбоспуттара итиллэр да ити гаражка кэлэн бараннар хамнастан батын биһиинэн төрүттэрбиттэрэ. Үс эрэ киһи хаалла. Бүттэ уонна. Үс киһи диэн бу Иванов Захар Моисеевич, староста младший Афанасьевич уонна Оконешников Константин Федорович. Бу үс киһибит кырдьык били уруккаттан уопуттаах үлэһиттэр буоланнар итиннэ наһаа эрэйдэммиппит арааны тракторист арааны эдэр оҕолоро аҕалан үлэлэтэ-үлэлэтэ ортотаата. Бу биһиги хаһаайыстыбабыт ыһыллыбатын диэн сытта. От боҕон оттоон кэнники бу Александр Федорович оҕолорунаан бэйэтэ маннык туох хайаан тэринэн наһаа быраабыта. Биригээдэ тэннэр. Оны мин киниэхэ ол киһи араһынан талааннаах. Урут биир отун көрдүн, эптотуттун, ол отун курдук уончата тэбистэ. Ни грамма, ни киһи. Ол тэбистэн гына киһи аана Ону үчүгэй баайдык уоттаах уоттугар этэ. Ото орохто уолаттарбыт болоно, булаасыйдаах болоно бу оҕонньор арытнаан, моорунаан, астааннар оттон эмиэ Уонна ити хотон тутуллан үлэһиттэр чаана хотоннор ынан дьиэ уопсайга туруораннар наһаа абыраммыттара. Олор доруобуйалар чахчы тупсубута. Газ киирбитэ. Ама да ааспытын иһин наһаа ыарахан кэмнэр кэлэн барбыттара. Ол ону дьэ тулуйан хайааммыт үлэлээн хамсаан оттон Бу мен 60 сааспар үлэлээбитим. 60 сааспар туолан бараммын сайын оттотон хайаан бараммын күһүн кэлэммин Хотоҥҥо киллэртээн бараммын дьэ уоппускабын ылан баран устуна уурайдаах уурайбытым эбит. Ама да ааспытын билиҥҥи курдук оччолорго бастаан дэлэбитигэр бу уотабай да уох, улахан түлүпүөн да уох, батын сатыы сылдьаҕын. Ону ити биирдэ курдук диэммин саҥа дьыл аҕана таас чохпут олох уо этэ. Ону дьэ бу саҥа дьыллаайбыт бэрээбит арай мин уол аһылла илик туохха тиийдим, куоракка тиийдим. Онно киирбиппэр буоллаҕына, били массыыналар порт таһыгар таас чохтох тиэйбит массыыналар турар буолаллар. Ону буохта. Онтон оччолорго ким халбыт? Старший поликарп Бытаан да бытаан. Туман да туман. Ону киирэммитчэ даҕа Кангаласка барыахха диэммин, бармаары гыммыты күүспүнэн үттээмин бардыбыт. Ону тиийэммин дьэбии массыынаны кэпсэттим. Сарсыарда 9 чаас саҕана пуорка кэлээр дииллэр. Уолбуна, аны уолум ханан барарын билбэт, ону дьэ манан барды, били туман көстүбэт суола. Ону атааран бараммын оптуобунан дии кэллим, уонна атын күнэ кэлбитим, ол массыына суох. Арай биир газ биэрэн массыына тураах биэрэбит. Дьэ ол сылабы киллэн буолабыт. Ону кэпсэттим. Дьэ бардыбыт. Ону дьэ кэстээнэ бэгэхэтим, куттана бүлүгэйэ дебелим. Ону харыйаланан баран мен да, тоққонон көмөккө түһэн хааллым. Диир. Ону этте Өрүү туһугар этэрчэ олох ааммын тутан ылар. Түс диэтим да станаат диибин. Аны буоллана хайдах да гынар кыах туох аны манна олордохпут туох да кэлбэт диэмин дьэ хатыы бардым. Биир арыыны туораатым аны каарбар биир арыыны туораатахпына тугум кэлиэ диэн. Хантан өссө кэллим. Дьэ кэлэммит хайаан сирибин манан. Кэлиним хайа биир да массыына кэлбэт. Туораан баран истэхпинэ, арай биир массыына иһэр. Карета. Ол кэнэн тохтоон олорто. Ол олохпутугар дьэ сохто эдэһэхтэ уонна ити массыынан бу түөрт тымныы бу хайдах илдьэҕин маннык диэ. Уонна Дьоскуоскай тоҕо таспатын диэ. Оказывается, кэргэним табаарыһа эбит, хаптаҕай уола тарыҥҥа баран иһэр эбит. Эколог киһи. Онон чэ оннук ол оннук гынааммыт кэлэн бүтүн хата дьэ кыбыллыттан нэһиилэ хотторон тиийдим. Тымныы да тымныы. Кэтэһэн олоруу. Кытта кэтэһэн олороллор. Онтон ким кэллэ? Хата дьиэ убайбыт Ибай Пимевич кэлэн отун сиэки үрдэрин. Онно эппиппин баран аҕалла, дьэ ол аҕалбытын кэннэ ол киһи кэлэн баран билэ хаччытын төлөөбүнү ылама аны хаһан да кэлиэм буолла диэн эрэ нэктиэтин этэн барбыт. Оннук арааһынайдаан үлэлээммит оттон онуттан Өксүгэр наар Капитона Баанньабытыттан көрдөһөммүт хайыыр этибит. Онтон кэнники ити ити баайтардаан инньээн үлэлээн кэлбиппит дьэ тыыннаах. Һин төлөһөммүт оттон уонна буолла хаччыта кэллэ төлөһөммүт һин дьоммута кыра да буола хамнастаан инньээн кэллэхпит дии. Уонна да гааспыт киирбитэ гааспытын эмиэ ол ыскалааппытын баайтардаһаммыт онон хонтуорабытын гаражпытын киллэртэрбиппит. Типтик һин Үлэлээн кэлэммит билигин дьэ бу Михаил Дьөгүөрэп туга оҕолор ити эдэр салайааччы кэлэн хаҥа хотоно киллэрбитэ наһаа үөрүүлээх. Только урук-уруккаттан этэбин мин бу били кадр чааһыгар диэбит курдук дояркаларга дояркаларга барыта бэйэбититтэн эрэ Николай Брамин бу балары кытта араастыыллар бииртэн эрэ барыстыаннар буоллаа дии. Инньэ гынан Этэргэ дылы, хаҥа үлэһит кэлэллэрэ буоллар, ити билинтэн өйөбүл баар. Холобура, урут биһиэхэ наадыйбаттар. Даже бу нэһилиэгим дьон баһылытын да урут баһылык улаханнык ыйыппаттар этэ Васильевна барбытын кэннэ хайда олорого тиийин диэн ким да наадыйбат. Бу кэнники бу дьэ программа киирэн дьоннору хайыр буоланнар Мин это билим үчүгэй поддержка баар. Куопа үөрэниэххэ эрэ наада, доруобуйа наада. Онно да ол үлэһиттэр ити бэйэлэрин доруобуйаларын хайдаахтыыллар. Будущем кэлэр өттүгэр олох аналыы дьон кэлэн иһэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ диэн баҕарабыт. Онон ыччаттан бу бииргэ үлэлээбит алтыспыт кыргыттарбар уонна ити үлэһиттэрбэр алдьархай махтанабын улахан уонна уолаттар оттон үлэлээтилэр. Гараж оттон этэргэ дылы туох барыта хаччыттан тутулуктаах, туох барыта хаччы, хаччы быһаарар. Онон оттон оннук ыарахан кэмнэри аһааран аһаараммыт оттон хаһаайыстыбабытын испаккабыт аҕаламмыт эдэр киһиэхэ сыттардыбыт. Бүөт Бөтүрүөбүс ыттан бастакы Хамаайап Бүөт Бөтүрүөбүс дьоллоох оттон аамай ыарахан кэмҥэ үлэлээбит Ол маҥанаттан этэргэ хайа-хайа хайдах бу таланнан барара биллибэт дуо? Хайдах бу билиҥҥи олох хайдан кэлэрин би хантан ким да билбэт дуо? Дьэ бары ыллан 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 дьэ туохтаан бастаан үчүгэй курдук баайылар курдук тэтим эрэ тиэхиньикэ ылбыта үчүгэй курдук буолар онтон сыыйа баайы ыараан иһэр буоллаҕа дии. Онон балаҕан чоттон билигин иһин бу Бөтүрүөмҥэ Михаил Дьөгүөрэп аатын туруулаһанарбытыгар эмиэ махтал. Потому что үчүгэй киһи, үтүө киһи, үлэһит киһи. Кини олох уруккаттан 135 саас кэммэһэн буолла. Үчүгэй эҥэрдээх, үчүгэй хаҥнаах киһи эбит диэн. Ол кини да биһиги ону күүһүн көһөрөн аҕалбыт биһиги. Ону Михаил Егорович Себатик этэр, хаһан аҕалаҕат дии. Онтон мөҕөттөр, хаста да мөҕөттөр манан эрэ биирдэ эппит Киһибиккэнэн онно сытар диэбит. Хайа киһибитий диэн. Онон үһүспүн аҕалтаран бараммын кыайан киллэрбэккин. Аны муннун ардахтара кэйдиппит. Ортотун хамаандалаан киллэттэрэммин аны маннык туох оҥостор били бэйэтин туга маһа баар Ону үйэх таҥаһына сукуна таҥаһына хабалларымын Кини муннун оҕустарбытын олохтор. Туохпутун мен олох өйдөөх хаалбыппына туохутун отделение хонтуорутун Көтүрүөххэ киниэхэ таһаарыахтаахпын. Михаил Егорович ону дьаһайдаҕа диэхтэ. Тоҕо көтүрэ кэл, көтүттэрэ кэл. Онон бэйэбит хаабыккыт ылы биирдэ ыйыппаттар буолла диэхтэ. Онтон аны ол оҕонньорбут дьоллоох онно турбута ону дьаҕаламмыт. Билин турар, үчүгэй баайдык турар, муннугар турар. Онон оттон дьэ Хаһаайыстыба эдэр киһи бу Шамаев Петрович хайдан истин диэн кырдьык аныгы көрүүлээтин грант иһин ылан баар буолан туттаран иһэн гытын киэнин оттон те ыанньыктар даҕаны там тайыахтара буллаады. Те үлэһит наада. Үлэһит кэллэҕинэ баран иһиэхтэрэ. Онон дьэттэн бары үчүгэй баайтык олорун, чэгиэн чэбдик илдьимэ, ыалдьыма бу пандемия бу кэмигэр уонна этэҥҥэ бурдук бу культурабыт дьиэлэригэр этэбит сөп-сөп быһыытынан аа дьиэҕэ хаалбакка хөп-хөп хайдаҕына кэллэҕалаҥҥыт кыра-кыра да буолла эргэхситин диэммин этэбин. Ото эргэхситин диэбитэ биһи бэйэм бүтэрээннэр бэйэбитин сөп-сөп эргэхситэр этибит диэн. Дьахтар күнүгэр уонна тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр, Кыайыы күнүгэр бадаарактаан кыратык Оттон мин профсоюзка хопкуос аҕатты үлэлээбитим инньэ гынан профсоюзтаах өйбүтүн илдьэ сылдьаммыт ол бэрэдээбит хонтуорабытыгар кыра туох курдук бырааһынньыктарбытын бэлиэтээн, үчүгэй баайдык дьоммут үбүлүөйүн бэлиэтээн, үчүгэй баайдык тутуһан олорбуппут. Тутуһан олороллор. Билигин оннук синнэр эмиэ тутуһан олороллор. Онон эмиэ үчүгэй баҕайы Онон астанаана главное доруобуйа наада этэргэ кыдьымыаххайын сааспыт өссө уһаатын дьэ. Анна Прокопьевнаҕа махтал халҕыы тыла Матрена Михайловна биэрэбит. Чөттө мин бу эмиэ кыргыттар курдук школа производства улуус диэн эмиэ үлэҕэ таххыбытым. Манна субан көрүүтүгэр фермаҕа, төрүт ферматыгар. Онно ол ферматын ийэм звеньевод этэ, Акулина Иннокентьевна. Ол сыл биһиги эдэр дьиҥэ бастаан мин ньирэй көрө таххыбытым Төлкөстөөххө айын. Онтон ол кыһынын төрүт ферматыгар. Онно үлэлии сылдьаммыт арай биһиги Оттон аһа астара адьаха элбэх, от да элбэх, дополнительный корма да элбэх, туха сиэтэбит. Өссө ким Скрябина Матрона Ивановна витамин оҥорор этэ курдук кумааҕыга элбэх Гидропон, адьаха элбэх били санаатаха Ленин сопхуос саҕана Оттон хаччылара элбэх буолар, ас-үөл элбэх. Ол сыл үлэлээбит биһиги бу комсомольскай ыччат звеньевод этим. Онно арай Николай Кузьмич кэллэ, туох былаан ылаттарар биһиэхэ. Аха, быйыл комсомол юбилейа диир, онон эһиги былаан ылынаҕыт диэтэ. Бачча прибеги ылыахпыт диэн. Ону биһиттэн цифраны бачча билбэт оскуола оҕолоро кэлиттэн баллахпыт диэн. Ол сыпраалҕанынан эдэр биһигини үөрэххэ ыытар буоллаххына. Үс кыыс электронун тыл эттим. Инники бэйэбит тускайдаһаммыт ити Ефрем Дария, Лукова Елизавета, уонна Тартин Зинаида Гаврильевна үөрэххэ ыытар буоллаххына. Дьону Кузьмич тылын биэрдэ, комсомол сэкирэтээрэ эбит. Дьэ, ол сыл саас биһиги привес бөҕөнөн ыллыбыт. Ийэм буоллаҕына туохтуур звеньевод мунньахтыыр ыйаайы эн баччаны улаатыннардын, эн баччаны ылыахтааххын диэн. Дьэ, онтуйбутун сурунуу бөҕө тэтэрээттилэр. Ол сылга ити привес бөҕөнөн ыллыбыт. Бу ыччат комсомольскай звено республикаҕа миэстэлэттибит. Инньэ гынан ол сыл ийэм туох орден ылла. Орден Трудового Красного Знамени. Аны туохтан комсомол туохтан республикаттан биһиэхэ туох грамота улахан кэллэ. Үөрүү бөҕөбүт. Инньэ гынан ол сайын үөрэххэ бардыбыт. Тылыгар турдаҕа Николай Кузьмич. Инньэ гынан үөрэххэ киирэн хаалбытым. Онтон үлэлээн бүтэн бараммын Манна оттон бэйэм идэбинэн биир эрэ үлэлээтим кэлэммин сопхуоска үлэ көрдөспүтүм. Билигин агрофирмаҕа ол читал время агрофирма этэ үлэҕэ киирбитим. Онтон агрофирмаҕа үлэлээттэхпинэ бу кини Марьяна Федоровна экономист диэн отделение кэлдиэбитэ хонтуораттан барыан да барбатах. Иннигин уонча сыл агрофирмаҕа үлэлээн бараммыт ыһыллыы-тоҕуллуу саҕана аны Михаил Егоровкаҕа Бухгалтерынан барарбытыгар Михаил Егорович арай бухгалтерга баранан ыйыппыт. Ким да буолуммата. Билиһана тохто ыарахан буолбат, ким да барыан баҕарбат эбит. Онтон мин миигин ыттарда, ону мин кэлбиппэр олох чэ тэстиэни эн хаалын. Олох бардаххына барбыта. Тэрилтэни тэрилтэ оҥоруохха наада, хата манна ким да кэлиэ суоҕа диэн. Оттон толкуйдатар бокуой да биэрбэтэ, ол сразу тылбын биэрдэҕим дии. Инньэ гынан бу кыргыттарбын кытта дьэ бары сиэттиһэммит ол хонтуораҕа үлэлии тиийдибит. Тиийэн бараммыт ыарахан этэ балаһыанньа. Үчүгэйдик үлэлээн иһиммит, оттон Михаил Егорович бэйэтэ аккаастанан олох атын үлэҕэ барарын дьаһан директорда булун диэтэ. Ону дьону барытын кыдьыгый таҕыспыппыт, онно Любовь Петровна кытта мин буолдьаһатаабытым буолуммата. Мин оннук көһөбө буолбун биригэдьиирин үлэлиибин диэн давай атын киһини булуохайын диэн дьон Хата бу Марьяна Федоровнаҕа таххаммын буолуммутугар үөрэ-көтөн аҕай кэллим. Дириэктэринэн мээнэ киһи эмиэ буолуммат сөптө. Ыарахан буоллаҕа дии. Иннигинэн Михаил Егоров туох эрэ хаһаайыстыбатыгар дьэ үлэлээммит наһаа үчүгэйдик бу кыргыттарбын кытта этэҥҥэ үлэлээн ыарахаттары ыарахан бааллар ону диэбэккэбит тэрилтэбитин тэрилтэ оҥорон Бу Раиса Петровна суут-учуут чааһыгар олох иккиэн утары олох чуолкай инньэ гынаммыт улууска тарбаха баттанар этибит. Туохха Минсельхозга тиийэ киирэн көмөлөһөбүт. Ити билигин Нина Ивановна инньэ диэн наар этэр. Бу эһи сыпраат үчүгэй диэн оттон аны проверка постоянно кэлэр биһиэхэ. Оттон улуус главный бухгалтерыгар эттим, бу аты кыргыттартан ыйытабын, ол киһи проверка кэлбэттин. Ити налоговайдар, ити приставтар, ити социальный департамент. Оны ол этэллэр була. Эһи сыпрачок. Кумааҕы кэтэллэр. Онно куораттан тиийэ кэлэллэр этэ. Эбэллэрэ диэн. Онтон паапкабыт элбэҕэ сөп буоллаҕа дии. Онно ол илиибискэ үлэлээбит кумааҕыттан быраҕан түспүттэр этилэр, олох ким да ылбат, хайа да отделение. Маны биһи билбэппит даҕаны, көрбөппүт даҕаны диэтилэр. Оттон хайдах бу дьон хамнастара хаалан хаалыа диэммит ыксааммыт бу Раисалыын ыллахпыт ыламмыт онтуйбутун хранни гынан бу сэттэ отделение пенсия таххар Пенсия таххарар кыыс да бары кэлэннэр көрдөһөн Раиса батын толорон, үөлэлбэх киһи пенсията баатын Ленин үлэһиттэрэ. Ону махтаналлар этэ бу хатыһыы бу тугу бырахпаккаҕыт диэн. Онтон уурайан бүтэрбит саҕана аны онтуйбутун эмиэ боппуруос буолла ханна гынарбыт. Ол кумаана эмиэ ким да Потому что кини карточка Былыргы этэх былыргы компьютер. Ону булар Ол миигин үлээбитин эрэ диэн тема. Онтон баар саамы токумааҕырды хас да хоппо. Ону Раиса архивка аны иччэн тиэйэн күүспүнэн олох биэрэн бу билин пенсия тахсыахтара дьоннор дьэ ону үөрэтэр буоллаххына дииллэр аны миигин. Дьэ ону үөрэтэн маннык маннык бу сыппыра маннык маннык Архыыптар иннигин аналлааннар билиэн дьон барыта туһанан Ити Ити ыарахаттар кытта бааллар. Тоҕо хаалбыт кумааҕын бары биир буоламмыт аныгы туха программын хаампах хаччыппах көрөллөр Сыаната үрдээн иһэр. Онон дьэ этэҥҥэ олороллортон олус үөрэбит. Онон да бу мин кыргыттарбар махтанабын, бары эйэ-дэмнээхтик үлэлээн кэлбиппиттэн, үлэлээбиппиттэн үөрэбин. Тугуна бары үчүгэйдик дьиэ кэргэниитэ бу бары пенсия таххан олоробут. Онон дьэ этэҥҥэ олорун доруобай буолун. Салгыы тылы биэрэбит Дария Федоровна. Мин эмиэ 1978 сыллаахха оскуоланы бүтэрэммин совхозка, Ленин аатынан совхозка Михаил Егоров отделениетыгар эмиэ туох диэнинэн школа производства диэнинэн девиһинэн эмиэ үлэлии таххыбытым. Онно эмиэ бастаан туохха үлэлээбитим. Субан сүөһүгэ үлэлээбитим. Төрүт пиэрмэтигэр кыһынын онно ити Акулина Иннокентьевна, Анна Васильевна Яковлева уонна ким Пилипова Майя, Жиркова Муся. Тустууктар буоланна Уойум Раска уонна Бөтүрүө Миша баар, Мишти баар. Корнилова Клавдиева. Ээ, Корнилова Клавдия баар. Килер бааллар этэ уонна биһи эдэрдэр мин Хапытыанап Нөгүөн баар этэ. Соловьева Люда буолан биһи аамастаан тахсыбыппыт. Үчүгэй үлэлээбиппит, үчүгэй коллективка. Туох адьахас сплоченнайдар этэ, бары бары туох барыта. Бэйэ-бэйэҕэр биһиэхэ элбэҕи көмөлөспүттэрэ. Биир оччолорго эдэр оҕолор буолуо иһиттэлээхтэрэ таҕыстахпыт үлэлии. Онно биир түгэҥҥэ, эн биир түгэн баар сааһыары биир бэппит арай үүт аҕаллылар диэтилэр. Ой, үүт кэллэ диэтилэр да эдэрдэр биһи дьэ харбалаһыы баһа-баһа диэн тамын бараскылар биэрдилэр. Оттон арай көрөн турдахтарбытына сүөлэрбит истири үлэн кэлэн кэлэннэр дьэ быһаа буоллулар тоҕо биэрдииччэннэр онтон саас буоллаа дьэ барыларын таһырдьа үүттэрдилэр бараскыларбытын барытын таһырдьа үүрэн таһааран дьэ эрдитэн сүүттүн дьитин дьэ сүүттэ сүтэрийдэхтэр үстэрэ элбэх испиттэр умса баран түһээхтииллэр Ола ол абыракка булланы иһин биһи билбэт буолан Ол иһин туохтааммын дьонно хайааммыт Ону кынаттан биир икки сүйүөнү өлөрөхтөөбүппүт. Саас кэлбитин кэннэ. Ону кэлэннэр кинилэр кэлэн үүт биир үүт дьиһанаатахпыт үүт туохта буорсута буолуй дьиһанаабыт. Онно кынаммыт анта кэлэннэр уһаа диэннэр хата ол эрдэ таһааран үүттэрэннэр иһин сүөһүлэрбитин быыһаабыппыт. Онтон онно чэ үчүгэй бат үлэлээбиппит. Онтон сайынын буоллаҕына мин туохха Лена ферматыгар асчыттыы барбытым. Онно эмиэ үчүгэй бай коллективка үлэлээбитим. Лена фермалар ити Павловскай күөл уҥуоругар оччолорго хайалыыр этилэр. Уонна Павловскай ити Сергеева Октябриналаах кэннэ фермалара. Онно асчыттаабытым Лена фермаҕа. Онно үлэлиирбитигэр ол үлэлиир кэммитигэр ким этий управляющайбыт буоллаҕына Лукин Иннокентий Семенович ажаай кыһаҥҥылаах үчүгэй баай управляющай этэ. Биһини ханна баарар көрүстэр даҕаны наар ыйыталаһа илдьэр этэ дьэ хайдаххытый туоххутуй диэн кыһаҥҥылаах баай киһи этэ. Онтон биригэдьиирдэрбит буоллаҕына ким Яковлев Константин Семенович Субаҥҥа онтон Үөҥҥүккэ буоллаҕына ким этэ? Лискин Ким этэ? Андреев. Андрей Прокопьевич Кини кини Уонна ол ветеринардар булана Валентина Павлова, Дмитриевна Павлова ветеринар этэ. Онно үлэлии ырыттахпытына туох турбута? МК ыарыы турбута. Ол онно субаннар прививка ылбатах сыллара эбит этэ, онно суолга олох уончалыы маннык метр буола-буола охтотулаабыттар. Урун онно биһи туохха хайылыкка үлэлиир Онно эмиэ дьулаах хартыына курдук этэ биһиэхэ. Ол онно били ыстыганнаах ыарыы буолан кэлэннэр олох биһиэхэ сытаннар үлэлээбиттэрэ. Ол өлбүт сүөһүлэри миэстэтигэр уматан хайаан охтору сирдэригэр. Онтон балаана онтон туохха үлэлии таххыбытым. Эһиилги сылыгар сайылыкка Нерекке үрдүгэр илдьибитим. Онно эмиэ үчүгэй баайы туохха үчүгэй баатыга үлэлээбиппит. Эһиилги сылыгар эдэр эдэрдэр кэлбиттэр эмиэ Слобожкова Шура, Дмитриева Ира, уонна Капитонова Таня, уонна мин буоламмыт төрдүө буолан сайылыкка айылаабыппыт. 101-инчи 101-инчиттэн тахха эрэйдээх этибит. Ону эмиэ транспорт суох, били баланы дэриэбинэҕэ кэллэхпитинэ биир да транспорт суох, биир бадаа эрэ баар. Бадаанан таххар кэлэр этибит, онтон ол арыт сатыы кэлэбит. Ньирэйдэрбит була биһини көрө-көрө кирэтэллэр. Тыа быһыынан дьэ сүүрэбит, тыа быһыынан куотабыт, онно куотан-куотан ньирэйдэрбиттэн куотан биһини көрдүлэр да кирэтэ сылдьаллар. Нэһииччэ куотаммыт дьэ сатыы, Чэллэм сайылыгыттан сатыы дэриэбинэҕэ киирэбит. Кэлэн дьэ ол аспытын-үөлбүтүн иҥин ылан дьоммутугар илдьэн баран барабыт. Онно биир да массыына суох. Ити гараж кыралата барбыт да. Ити кыралаҕа турабыт. Бара хана сүүрэрин көрөбүт. Онно бадаа буолла буоппарынан ким этэ? Бөтүрүөп Сэмэн. Сэмэн. Кини кини эрэ үүрэр. Ол аны көрөбүт ханан бадаа үүрэр. Дьэ онно кинини тутаммыт ол бырахтарар этибит. Арыт бырахтарар эт, арыт булбатаххытына эмиэ иҥгис сатыыллар. Билиҥҥи бөхтө да хайаата ыллаларын. Ол Петр Семен аны эттэхпитинэ хайаан да быраҕаахтыыр этэ. Оннук үчүгэй баты үлэлээн үлэлээбиппит. Ол кэн онно ол кэннэ управляющий Лукин Иннокентий Сергеевич уонна уопсайынан туох баайа ис сүрэҕиттэн өйдьөт баайа диэн өйбөр оннук хаалан хаалбыт. Ол туохха үлэлиир араас случай баар буолар этэ дии. Дизель, ээ, дизельнэйбит умайан, хайа, түүннэри управляющай ыҥыра, уу дьэ дьахай да туох этэ. Иннокентий Иванович уопсайынан сарсыарда эрдэ туран баран биһи баран истэхпитинэ кини иһэр буолар. Уже курдук туох сатыы фермаҕа сарсыарда эрдэ Сарсыарда кэлэн, наар кэлэн көрөн, хотор-хотор кэлэн барар. Онно баллаана Үчүгэй бааттык үлэлээбиппит. Онтон баланы үөрэхпин бүтэрэн бараммын, ээ, үлэбин бүтэрэн бараммын үөрэххэ барбытым. Үөрэххэ баран 80 сыллаахха Приморскай техасвет институтугар ветеринарнай бырааска үөрэммитим. 86 сыллаахха бүтэрэммин эмиэ манна договорынан баран үөрэннэхпитим. Онон по договору кэлэммин эмиэ Ленин холкуоска кэлбитим, ону миигин туохха анаабыттара Михаил Егоров отделениетыгар онно быраастыы киирбитим. Онно Павлов Андрей Андреевич оҕотоҕун үлэлиирдэрэ ол бириэмэҕэ. Ол онно миигин араазылбыттара. Онно Капитонова Таня бүтэрэн кэлбитэ. Кини балаҕа Хаптаайгы Самсонов отделениеҕа ыыппыттара кинини. Мин оттон Павлов Андрей Андреевичтыын үлэлээбитим. Оччолорго буоллаҕына Үс ыанньык пиэрмэ, түөрт ыанньык пиэрмэ диэн ааҕыллар этэ. Комсомол диэн сыла, Лена ферма, Павловскай уонна Манчаары диэн туох түөрт отола тэҥэһэлэр, төрүт тэҥэһэлэр. Уонна балаана субаннар. Субан сүөһү хас сиринэн төрүккэ интенсивнэй турар этэ. Уонна туохха хаартаахха. Уопсайа тыһыынчаттан тахха сүөһү төбө баар этэ. Уопсайынан барыта тыһыынчаттан тахха уонна 400-тэн тахха сылгы баар этэ оччолорго. Биһиэннэн Андрей Андрей Андреевичтин иккиэн үлэлээбиппит. Үлэ үлэ бөҕөтө буолла. Ветеринар үлэтэ онно профилактическай үлэлэри үчүгэйдик үлэн эрдэ бириэмэтигэр үлэлээммит оччолорго модьуун элбэх этэ, куйутта элбэх этэ, дьонтон оннук үлэлээн үлэлээн куйутта, модьуун кэм суох буолбута, быт элбэх этэ. Уонна Туохха сылгыларга буолунна күөмэйдьит диэн баар этэ, сайыны быһа туохха быһа ириҥэнэн устар. Сааһы быһа ол онно профилактическай үлэни вакцинациянан туохтаан иһин ол ыарыылар амараабыттара. Билигин оттон билигин это билигин билбэтим. Билигин оччолорго таннык туохтан биһилэлээбиккин Михаил ээ туохха оччолорго ким главный главный ветврач Ленин аатынан колхоз главный ветвраһа ким этэ? Романов Николай Николаевич. Кини биһиэхэ элбэҕи көмөлөспүтэ. Хотору-хотору кэлиэр этэ, хотору-хотору көрөр этэ. Аам ыарыһахтарбын көрдөрө-көрдөрө киниэхэ иһиллэтэр этэ. Иһиллии-иһиллии, иһиллэтэ-иһиллэтэ туохтуур этэ. Адьаай көмөлөспүтэ. Уонна Павлова Валентина Дмитриевна эдьиийбит эмиэ биһиэхэ эмиэ хотору-хотору кэлэн көмөлөһөр этэ. Элбэҕи сүбэлииллэр, аманныыллар этэ. Главный зоотехниктарынан ким этэ оччолорго Ефремов Э, Лукин Ефрем Ефремович специалистэринэн Хахара Михаил Михайлович, Оконешников Петр Федорович убайым үлэлээбиттэрэ. Кэлэр эмиэ адьаха үчүгэйдик үлэлэрэ адьаха кыһанан үлэлииллэр этэ. Үчүгэй үлэһиттэр Оттон үлэлээбитим үлэлээбиппэр билэ махтанабын. Онон бу юбилейнай сылынан анаан Нэһилиэк, нэһилиэк дьонун барытын эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буоллуннар уонна эдэр ыччат, нэһилиэкпит эдэр ыччата өссө үүнэ-сайда турдун. Главабыт Федоров үчүгэй баатык нэһилиэкпитин, туохпутун хаалыскайбытын үчүгэй баатык көрөн-харайан өссө даҕаны тупса турдун. Хаалыскайбыт бөһүөлэкпит өссө да тупса турдун. Уонна түмүк тылы биэрэбит Мария Семеновнаҕа. Мин эмиэ инники эппит үөлээннээхтэрбитин сөбүлэһэбин. Араас, араас кэмҥэ үлэлээн кэлэн араас ыччаты, эдэр дьону, билин сааһырбыт дьоннору кытта үлэлээн ахтан-санаан ааспыт. Ол курдук мин билин этэҥҥэ диин да үлэлии сылдьабын төрдүөн бэһис алтыс сылларга. Ол сыллар тухары ахтар-санаан ааһыам этэ бииргэ үлэлээн үөрэннэхтэрбин. Холобура, доярка үлэтэ оччолорго сүрдээх сэбиэскэй былаас үлэһиккэ ыарахан этэ. Ол гынан наһаа уруй-айхал, өрө көтөҕүүлээх, күрэхтэһиилээх, муосуннаах. Олох тыл түмүгэр олох үлэлээбит түмүккүн били бириэмийэлээх адьака туох ситиһиилээх үчүгэй кэм этэ. Дьэ кыргыттар үлэлииллэр этэ. Айын ити оҕуруоттан эмиэ тутулуктаах. Оҕуруокка холобура томнуопус, ити моркуоп, били несортовойдара биһиэхэ кэлэннэр үүппүтүн баһаам эбэллэр этэ. Ити хаппыысталара кэлэр, ити моркуоптара кэлэр, ити турнуопустара кэлэр, ити хортоопой кэлэр. Хотя кинилэр мэччийэллэр, ол быыһыгар буола ити көөнньөрбө сииллэр, ону таһынан буола эбии аһылыгынан ити үүтүн аһа эбэр этэ. Ити оҕуруот биһиэхэ оппут таһынан, отчуттарбыт улахан оруолу оонньууллар, маны оҕуруот, оҕуруот, оҕуруот үлэһиттэрэ эмиэ биһиэхэ ити сүөһүтүгэр айдьаха кыһыны быһа аһылыкпытыгар айдьаха эбии күүс көмө буолаллар этэ. Онон мин ити атастарбын о Тинеградская Евгения Егоровна ахтыахпын баҕарабын кини төһүү да үлэһитэ айан. Ити турнуо кыстары булан аны эбэ баай кэлэн ити күбүгэ симиллээх. Дьэ ону суох ити күһүҥҥү бириэмэ аабыт ыйга. Ону бу дьоннор 12 чаастаны соһон киллэрэллэр. Соһон киллэрэн мааны кырбыыллар. Аны хастыйдааҥы накка бэлэмнииллэр иннилэрин. Аны ол бөҕүн таһааран тоҕуохха наада бу. Мин ону ассигнатардыыр этим оччолорго. Кэтэһэбин дьоммун. Ити Ваисаны Сидорова Ваиса Васильевна Тенеградская Римма Егоровнаны бииргэ олоробут. Аны Евгения Егоровна оттубут Евгения Егоровна улахан дуоһунастаах партийнай. Улахан хотун этэ биһиэхэ. Аха, старшай, главнай. Бу дьоннорбут кэтэһэбин аспын буһаран бараммын 12 чааска диирилэр дояркаларым. Онтон сарсыарда алты чааска алсынньынан тураллар эмиэ үлэлии бараллар. Ол күһүн Попов кимим баар, Николай Тимофеевич баар, эмиэ Тоя. Ол күһүн Попова Лариса Васильевна баар, эмиэ доярка бастыҥнара. Ити булан Тинеградскай Ян баар. Уйбаанабы. Эр киһиттэн бастакы дии. Эр киһиттэн бастакы. Ото Попов эмиэ доярка кэлэр. Коля эмиэ доярка. Айдахай үлэлииллэр этэ. Аха, ол күнүгэр кэлэллэр кыргыттар. Ити ким Атанишкова Ленка баар, ким баар, ити Федотова Настя. О, Мотя, ити ким Захарова Пашалаах ыҥырык үлэлииллэр этэ. О, эдэргиттэн кырдьаҕаскыттан олох тутулуга суох. Ити бириэмэҕэ өссө Аконечнова Елизавета Иннокентьевна, ити Абросимова Варвара Петровна, ити наставниктар. Олор үлэлээн маа кэлэн үлэлээн маа кэл диэбит дьоннор буоллахтара диэн. Алдьархай күргүөмнээх продукт кэмнэр ити. Олох олох онтон онтон дьэ сэбиэскэй былааспыт бүтэн ити рынокпыт кэмигэр кэмчиэн дьэ биир туһунан кыһалҕа. Ити кыргыттар күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьаахтылар араас кэми аастылар ээ кыргыттар. Билигин дьэ үлэлии сылдьаллар кыргыттар. Николай Зоя Тимэпиэннэ эмиэ дьахал үчүгэйдик үлэлээн барбыта, оҕонньоро эмиэ билигин олороллор. Данный момент билигин биһиэхэ үлэлии сылдьар да Торговкина Зоя үлэлии сылдьар. Макарова Матрена үлэлии сылдьар. Матрена ити оҕурокко кэлбитэ. Петрова Антикты. Уонна кыһын ити Даярка кэлэн маан Даярка билин Чурапчы кыргыттара кинииттэр манна биһиэхэ. Аха. Мария Степановна Конечникова. Мария Степановна, Брызгала Тамара Бахча 14 сааһыттан быһа үлэлиир. Тамара Аха. Ити ойоҕостуура Любовь Петровна. Ити кыргыттар күн дьиҥэр үлэлиир диэн. Дьэ уонна мин кими ахтан ааҕыахпын баҕарар. Ити Сиса Федор Константинович. Инструктор этэ. Дьэ, алдьархай үчүгэй кыһаллыылаах, олох бэриниилээх үлэһит кини баар. Аны Пак Мария вообще сарсыарда Пак Мария Васильевна олох сарсыардаттан эрдэттэн кэлэн уран эдэр ыччаттарга ити хаҥа үлэлээн эрэр кыргыттарга алдьархай улахан сүбэһит уонна көмө буолар этэ. Бу маннык ыраастыыр уонна кыргыттар мөхпөт. Кыргыттар көрүн эрэ бу маннык эһи ыраастыыр буолаарын. Туох барыта миэстэттэн хааланар, ыраастык будущай хаһаайкаларбыт диэн наар сүбэлиир, амалыыр этэ. Уонна биһиэхэ тон бу дэриэбинэ улахан аҥаарыттан үлэлээн аастаҕа дии. Бары дэриэбинэттэн арааһа ферма үлэлээн ааспатах киһи диэн суоҕун кэриэтэ. Билиҥҥи кэмҥэ ити ыарахан кэмнэри дьэ бу кыргыттар бары эттилэр, айдаха онно сөпсөһөбүн. Олох кэпиэкэ да көстүбэт, киэһээҥҥэ аһылыкпыт да проблема буолар этэ. Онтон билиҥҥи кэмҥэ буола биһиэхэ бу нэһилиэкпит главата Николай Гаврильевич олох сөпкө турда, нэһилиэгэр олох кыаҕын күүһүн биэрэн туран үлэлиир. Биһи салайааччы бастыҥа олох мин холобура итини олох өйүүбүн. Кини өссө элбэҕи оҥоруоҕа. Өссө биһи билин иккис хотоннон аарыйдыбыт. Иккис туохха иккис хотоммут иккис туо очеракка турар. Проект проекка киирэн турар. Аха. Онно миэхэ да ол хотон диэки вообще туох благоустроенный дьиэ наада эбит. Конечно. Дьэ онно миэхэ да бу аты сиргэ ыччат кэлэр эбит буоллаҕына биһиэнэ бу барыы кэлии туохпут олорор сирбит били наһаа сайдыылаах сиргэ олорор буолан ыччат биир кэлиэн баҕарбат. Куоратынан тыанан Куоракка, аха. Бестээххэ, дэриэбинэ үксэ барыта Бестээххэ үлэлиир. Дэриэбинэ үксэ барыта куоракка үлэлиир. Бестээх. Аха, Бестээх. Тимир суолга. Тимир суолга үлэлиир. Онон ити ыарахан диэхэ условиятын тупсардахтарына, били благоустроенный олох үчүгэй дьиэ туттахтарына ыччат эрэ кэлиэҕэ. Ата хотоммут үчүгэй уонна хамнас кэлэр. Аны тыйыс арый түстэ былырыын олох үчүгэйдэ. Вот финоздоровление туһунан финоздоровление туһунан мин тугу да эппэппин этэр кыам суох тоҕо билбэппин. Аха. Дьэ манан түгэнинэн туһанаммын үлэлээн ааспыт дьоннорго үөлээннээхтэрбэр уонна дэриэбинэ олохтоохторугар ити кинилэр бары кылгас кэрчик кэмҥэ олорон ааспыт кэмнэрэ буоллаа дии. Ким эрэ эдэр олох оҕотук сылдьан үлэлээбит, онтон дэриэбинэ бүтүннүү оҕорокко үлэлээбит этэ. Барыта тыа хаһаайыстыбатыгар бу дэриэбинэ барыта сыһыаннаах. Аха. Оҕуруот, ферма ити барыта икки ситим. Аһылыгы, сүүһүн аһылыга оҕуруоттан аһыыр, оттон аһыыр, то главное оннук буоллаа дии. Аны ити онон туһанаммын бу улахан дааталарынан юбилейынан уонна эһиил биһи Михаил Егоровкабыт 20 сыла буолар. Онон сибээстээн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна самый главное доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын, уһун үйэлээх буолун, оҕолоргут, сиэннэргит, аймахтаргыт бары чөл олохтоох буолунна манан доруобай буолун. кыратык күннэргэ кэлэн баҕам этиим этэ. Чэ, бу ветеринар кыргыттар дии. Уонна бу Мария Семеновна, бу Дария Федоровна олох бу Ленин сопхуостан кырдьык саамай билиилээх, саамай киэҥ сүрэхтээх кыргыттар дьэ. Хаһан түүн буоллун, күһүн күнүс буоллун ыҥырдын бааллар. Ол аны тиэхиньикэ да буолла. Федоровна хаты ити хайылка аты да баар кытта. Ордук үлэлээн бу сменамнар буолан сарсыарда сменаатардыыр этэ туохха холкуос саҕана. Сарсыарда 6-5 чаастан кэҕэ курдук туохха олорор. Бүтэй үрдүгэр. Онно олорон көрөр хайа ынах бил көҕөрбүтүн, хайа туох ону тибаттын сиэмэлээн иһэр буоллаҕа дии. Онон бу Дарья Федоровна билиитэ көрүтэ. Андрей Андреевиһы хахтан ааһыахпын баҕарар маннык түгэҥҥэ. Арай биирдэ Төҥүргэстээххэ били тиийэн ээ комсомол пиэрмэтигэр кииртэхпинэ ынах кыайан оҕоломмокко доҕор. Эрэй дэрэ тыныр туох онно баар этэ. О аанаммы куттанаммын мин таһырдьа тахсан ааммы таххан быттык турабын. Таах хаалты хаахта диэбэккэ олох киирэ тобуктаан туран дьэ өр-өр ордонон уолатта. Оннук бэриниилээхтик үлэлиир дьоннор бу дьоннор. Онон буолан кинилэр бу биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын бу сүөһүлэр туохтарыгар олох улахан наадалаах дьоннор. Оттон бу Кирсановна төһөлөөх матасыкыл үрдүгэр олорон ону эмиэ сырда ыйдыбыта кэлбитэ барбыта була уотникка киирдэххинэ төһөлөөх киэҥ бааһынаны барытын дьэ хомуттаран ол аҕана уотник оскуолаларын оскуола оҕолоро киирэллэр фермалар киирэллэр фермалар да үлэлээх буолуохтара бу хонтуоралар бухгалтериялар постоянно Онно бу түгэннэн туһанан кими Октябрина Петровнаны ахтан ааспын баҕарабын. Биһиги тэрилтэлэр буоллахпыт диэхтэ. Ону 8 марка били хайыылар холбуттара ыыталлар. Дьоно маннык үрдэрэллэр. Эн бу фермаҕа бараҕын эн бу. Ону биһи буоллаҕына туохха барар Павловскайга ыыталлар. Онно ким Татьяна Николаевна Куприна баар. Старостина ким Александра Дмитриевна. Уонна буоллаҕына Илларионова баар. Евдокия. Уонна Октябрина Петровна. Эптэтик дьаҕастаттар. Ону дьэ ынахтарын эстии буолар. Ким онно? Ону миигин Татьяна Константиновна биһи биир буолабыт. Эн Октябрина Петровна аҕан эн ыл дииллэр, эн аймаҕын дииллэр. Үүтэ түстэҕинэ биһиги мөҕүйүөҕэ диэннэр бииринэн ыыллар. Айуу, үүмүт аны кини кутуйуохпут да түһэрэбит буоллаҕына уой астарын элбэҕи таһаллара. Комбикормнара диэн туохтара балыктара диэн өҥүк бороһуога диэн ынырык саҕалатына. Киэһэ икки күн холкуйаҕын Ола чахчы дылайар гынан. Бу маны ыарахан үлэниттэн үлэлээн кэлбит. Аны гаражка үлэлиэхтэхпинэ ферма туора буолла, сэрии курдук. Туох дириэктэрдиин, туох инженердиин бары кэлэллэр. Дьэ чаас өрө туруу да туруу. Запчаас көрдүүллэр, туох көрдүүллэр, кэлбитин барытын чаас кэллэ да анаан уран кэбиһэр. Оннук ото ферматтан аһаан сиэн олордохпут иһэр да. Оҕуруоппутуттан, фермабытыттан аһаан сиэн олоробут. Оннук курдук үрдүктүк тутаннар, урукку алайааччылар адьаха үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ диэн Хас биирдии тэрилтэ туохха фермаларынан иин дьонун сыһыаттыыллар этэ. Онно онно ти Попов Коля кэргэн Попов Коля онно үлэлии кэллэ. Фермаҕа үлэлииттэр Биһи буолаанна ферма дэн аятылы Мария эппитин курдук. Орытаан аны дьэ ол биһи хас биирдии туһунан туохха наставникы. Ону Женяны ыламмыт биһи дьэ Вера Даниловна стэхтээбэт кини секретарь этэ. Ону дьэ Женяны ыламмыт биһи кинини Попов Коляҕа наставник Туттара Манна дьэ Коля наставник буолаан, Онон олох дьэ Коля Коля правда эдэр үрдэҕинэ ол били кыраустук но кыраман оччотоох оччотоох бары инде кейин Ой, нара Женя билери коммунистов мунньахтыбыт. Ол мунньахты премиктара биитэ Женя миэт миэкен. Санымна. Коля маны миигин туоха барыахха диэтич. Киинэ барабыт дуо диэтич. Ону хайыыбыный? Ону Устаамҥа оруллубатах. Устаамҥа оруллубатах. Киинэ кытта Блин, онтукам бала кэлин куугар тиэн ыал буолар күбүҥҥээҕин Айда бары Вот все-таки баттаҕа дии. Оннегана билин гуяҥҥа да баастыкыл онно түһүөлээх. Колалаа көрдөмай диибэ Дьонум көрсөтүчэ махталы диэхэ Күндү доҕоттор биһи эйиэхэ махтанабыт биһигини кытта кэлэн көрсүбүппүтүгэр. Уонна бу өрөгөйдөөх бэлиэ күннэринэн эмиэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Чуолаан Михаил Григорьевич төрөөбүтэ 135 сылынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Аны баҕарыахпыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу уонна өрүү биһигини кытта бииргэ буолун, сүбэ-ама буолаҥҥыт илдьэ сылдьын биһигини уонна өссө көрсүөххэ диэн.